Ẹdo, Ẹdo wa bu vbe o. Iwe ne ọ ma rẹn vbe Osanobua. Asagbọn agbọn rre o. Iye Sharon gbe Sharon vbe udekia. Iye Sharon gbe Sharon vbe udekia. Ivbi Ẹdo vbe ne uzọmọ. My people, una know say Sharon and mama don suck the same prick before? Hey, hey, otu vbe ugbẹkẹ o. The reason why Sharon run comot for house now, I dey tell una so. The reason why Sharon run leave him mama. Hey, hey, otu vbe ugbẹkẹ gbẹkẹ. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ. Emwi ne ọ si ẹre ne Sharon na lẹ ni ye. Ọ na ya vbe odaro sẹ the first time. When she come born, Mama Sharon come beg Sharon. They come settle. Before she born Mimi, Michelle. Now they come settle small. Mama Sharon come say make Sharon, make she forget everything wey happen. Make she no worry. Everything go dey okay. Na so she take carry Sharon go house again. That time, Sharon get Mimi belle. Evba ni ye Sharon na wẹ egbe suẹn lu ẹbo. My people, the time when Sharon dey stay with him mama, there was a guy Sharon was dating. The guy dey for Padova o. Ivbi Ẹdo vbe ne uzọmọ. The guy dey for Padova, go carry picture come out. Hey, hey, turu gbẹkẹ, turu gbẹkẹ. Iyi ni u, iye Sharon vbe rẹ, iye Sharon na wa gbe Sharon wa vbe udekia. Vbe udekia. Iye Sharon gbe Sharon. Iye Sharon wọ gbe Sharon. Hey. My people, Sharon come dey date one guy o. The guy still hold small thing. He dey drop. Na all these shege fathers. Sharon come dey date am. But for Sharon mind say he dey chop the guy money. But the guy dey blow Sharon. My people, no be after some time, Sharon come see say the man and him mama, the way they take dey do before Sharon know, the man come visit Mama Sharon. Ah, because this time, Sharon don already leave the man. Because the man is a married man. Sharon don already collect for the man hand. The man still blow Sharon toto. Yes, sir. The man still blow Sharon. Sharon don already, he still collect small for the man hand. Because say the man get wife, the man no still be small pikin. Sharon, you boof the man. Before you know it, Sharon come see the man, wey the man come visit the mama. Ah! Now Sharon come tell mama say, "Mommy, e Sharon, e Sharon, ẹgbokhuo, e Sharon, ẹ ya rhie obọ yọ, uyinmwẹ ne I ye guọguẹ. I no dey join the dead o, I no mock the dead o, ọ ma kan mwẹ wa rhirhi ti kẹ, I don't care. I no mock the dead. Uyinmwẹ ne I ye Sharon guẹ, Sharon guẹ. Ẹ kia khu ye Sharon, vbe owẹ Sharon. Ọ viẹ, viẹ, viẹ. Ọ fi gbo kobu. E boyfriend ne I ye Sharon gha friend vbe owẹ Sharon. Vbe owẹ ọkpa mẹ. Ẹ ye Sharon gie vbe udo okpia ni, vbe udo vbe Sharon ni. I ye Sharon na ya vbe igho nẹ. I ye Sharon, Mama Sharon come go give the boy. He come go plan hire killer make dem take go kpai Sharon papa. Na him make Okpame hate him mama. Na him make Mama Sharon dey use everything take dey fire Okpame, because Okpame is a man. He will support his father. Ah, that is why Okpame family, Sharon papa, the Okpame, the family of Sharon papa and Sharon brother, wey be Okpame, as in their family name na Okpame. Dem no like Mama Sharon one bit. Because iye Sharon, ọ gbe ọtian. Vbe daycare. So na Sharon come call him mama. So ẹdẹ yo dọni. Na the same character wey mama Sharon get, na Sharon get. E Sharon, e Sharon. E ki a gha vbe uhunmwu transformer, e Sharon rhie yu e. E Sharon ọ ka leke avia. Ẹgbokhuo. Ẹ i vbe ni ẹ ye ne iran ya ka leke avbe odọ. I Osanobua ne erha mwẹ ya rhie obọ yọ. E Sharon wa ka leke a ne bi o. I wẹ ke ne Sharon ye vbe odọ nini. Erha Frank ne ọ wa vbe ne TV TV gbe. E Sharon wa miẹn erha Frank, ọ zẹ ekia yu, ẹ ya rhie obọ yọ. I Osanobua. E Sharon. Vbene iye wa sakan ye vbe ekia, vbe ekia e Sharon wa, e Sharon. I mean, e Sharon. A ka lẹ kua. Iye Sharon wẹ, na nẹ Sharon. So, mẹ ne ọ ma rẹn Sharon, dẹ vbọ I kan vbe kan rẹn. Mẹ khin ka lẹ kua vbe egbe Sharon. E Sharon i wẹ, mẹ wu ẹdẹ ọkpa. I vbe bọ la iran ya egbe a. Ke Sharon ke iye ke ya. Ogun ogbe ne uwa. E Sharon na ilẹ ivbi wi wa vbe ọ ghi ka mẹ. Uhunmwu Iziegbe, ọ to gbe iye Sharon. Uhunmwu Iziegbe, ọ to gbe iye Sharon. Wẹ ghi Iziegbe nia, you go use Iziegbe. Forget say Iziegbe, I'm sorry o. Forget say they be friends. Wẹ a ye Iziegbe ya compare Sharon. Wẹ ke nọ dele Sharon he vbe industry, ẹ ya rhie obọ yọ ne uwa si kọdọ ne uwa si lẹ. Eni bun gbe. Wẹ ke nọ dele yọ he. Eni bun gbe. Uyinmwẹ ne ọ guẹ ye guẹ. Uyinmwẹ ne I ye guẹ guẹ. So now Sharon come ask him mama, come tell mama say, "Mommy, any comment here wey you no just go, if you are watching, you no like wetin I dey talk, comot. Don't comment. If you know say the thing dey pain you." Hey, yeah, Sharon. Na me dey narrate Sharon, abi na mama Sharon? Hey, yeah, Sharon, when I do ye Sharon, ya hẹ na bọ mwẹ. Ẹzẹ bọ mwẹ Sharon, a rhie mimi yọ, a bọ mwẹ ya, e social media ma ye, ọna ososo ma ye media, ọna e social media. Wa wẹ ni wa ma ya gba, wa wẹ ni khian ọmwa dan, wa wẹ ni wa khian zẹ, ni khian ọmwa dan, uhunmwu dan ne wa gba be khian uhunmwu dan. E social media ya rhie obọ yọ, ke ne ọ wu, ke ne ọ ma wu. Iye mwẹ, one na dey tell me say, if you respect the dead, don't insult Sharon. All of us, no be here, Frank, woman, Frank wey dey talk now. Because say dey fuck Sharon mama sister wey dey for husband house. Wey dey say, why dem dey insult mama Sharon wey new lost pikin? Una sleep, una die. Una no be here, Frank, no be last year. Woman wey pikin die, wey Frank dey beat am, dey talk say na him kpai pikin. Okay, ọni ọmwa, ẹ i rinmwian ne Sharon ye ọ vbe a rrie. That ni bugbe. We wey be live video presenter, I mean, ọni mẹ gbe, ke do rẹ rinmwian, ke do ra gbe, igba wa khuo vbe ya. Ẹ ya rhie obọ yọ. Wẹ wa vbe mu yi mẹ gbe iye rere ivbi gie obọ David, gie obọ da vbe ivbi nọ ye gbe okhuo wu nẹ. Ẹghi họn. E Sharon ẹghi vbe họn. But none of that wu na, ọ gha họn kevbe kevbe, a viọ yọ efe. Ma understand, iyọ wẹ na na, ya na Sharon gu wẹ nu kẹ gbo. E Sharon. E Sharon wẹ irẹn biẹlẹ ne okpia na mwẹ ebe diọn mwa. Yeah. So my people, make una no distract me with comments. Na Sharon come tell mama say, "Mommy, this man, wetin you and am get?" Mama say, "Why you dey ask am?" Na him friend. And this time, Sharon mama dey friend this man wey do abolo riẹriẹ na. Uhunmwu dan na, Sharon mama don dey friend am o. Na Sharon mama come say him dey friend am. Na Sharon come tell am say, "But you get boyfriend now. But to start with, you dey friend anybody, you friend five men, e no concern me. But this man, mommy, I know say me you no friend anybody wey you wan friend. Me and this man, we don run things o." Sharon come tell mama say, "Me and this man, we don run things o." Him mama say, "Wetin concern am?" That same night, the man, he spend that same day wey Sharon tell him mama say, "This man wey you tell me say you dey friend so, wey dey for our house so, I don fit run things with this man o. I don sleep with this man. In fact, I even dated him, but it was not serious. It was just for money. Na runs." Do you know say the man stay for Mama Sharon house for 1 week? That night, day break, na Sharon comot, go find where he wan dey stay. Na there Okpamẹ come go meet him mama for house. Okpamẹ come say, "Ah, mommy, ọ wẹ na tua gbe iran ye kia wẹ nian." So you, u ma vbe, u vbe da nọ ma. Imagine, I'm not telling you not to. Why Mama Sharon no go fuck? Mama Sharon go fuck now. Ọkhọ nọ gha dede. Ẹ ye mwẹ so 70 years, iye ye mwẹ boyfriend iran wẹ kia. I no tell you say me you no fuck, mommy. But this girl, this man, Sharon don first sleep with this man, your pikin. Na person wey your pikin sleep with, you wan come stay. Ọni a wa. Mama Sharon say make dem hold their own, make dem dey talk for them. Na even the man come dump Mama Sharon. They dated for 6 months. Na even the man, because they were not narrating the man. The man wife come know. The whole of Radio Emilia come know the story. They come dey narrate the man. In fact, no be small thing. This thing wey I dey talk so, this story, e pass the whole of Italy. Na the man come take gbaga well. Because of social media, na the man even gbaga say, as they dey narrate am dey go so, very soon, this matter fit go enter social media. Na the man take dump Mama Sharon. If na Easy Tell Me, e go better for you. If Lovely Davis, if no be Easy Tell Me, uhunmwu wa ya mu enu, uhunmwu Iziegbe ọ to gbe uẹ. Uhunmwu mwẹ vbe to gbe uẹ, Sharon vbe tie wẹ mu vbe emwi nọ ye. You understand? Na so the man come take dump Mama Sharon. This thing wey I dey talk so. Mama Sharon, the only woman ne iran vbe ovbi ẹre gba wẹ kia, wey e don follow him pikin do prick. Because of that one, quarrel come dey. Na Sharon come say, "Mommy, you don dey too dey, you don dey first dey do, but this one is an abomination. I will not forgive you for this. I even told you, if to say maybe, auntie, don't let me tell you now, say this man, me and I don run things. I will not say I no tell you. I told you, but you were still Sharon mama, even buy land for the man." A man gele gbe ẹsẹ cho. Sharon mother don sleep. Sharon and him mama don sleep with the same man. The same prick don enter their toto. The same prick. In fact, the way the doggy wey he give Sharon, wey the man give Sharon, na the same doggy he give Mama Sharon, Joy Dada. Ebe no ya ka le Sharon, eh. Ọ na hang over Sharon ye o. Ebe ọ vbe ya hang over ye Sharon vbe wẹ. Osanobua. Iye. Iye na khin na. Iye ne ọmọ tama wẹ, "Mummy, okpia nẹ ne u lele na, ọ ka ho vbe ne iye wa wa wa, wa ma ka rẹn." Ọ wẹ iran ye yin wẹ ne iye na ye friend okpia ni. Okpia ni tobọ ẹre lẹ sẹ. Iye ni khian. Okay, let's go there. Let's go there. Ẹ o, a ma busy, Izzy de ko dukun vbe. Izzy wẹ Mama Sharon. Iye Sharon ọ hu, a ne ogun a gbe ye ẹgbo, ọ sun hu. Iye Sharon ashawo. Ashawo, iye Sharon ne bolekia, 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 bolekia. Bolekia o. Iye Sharon Joy Dada, Madam 50 Cent, AKA Madam Bolekia, Bolekia of Radio Emilia. Iye Sharon Bolekia, Bolekia, Bolekia. Iye Sharon Bolekia, iye Sharon wẹ kia ya gbọgbọ. A ma wẹ ne okhuo ba wẹ kia, a ma wẹ ne dede wẹ kia, ọ sẹ dede da wẹ kia. As a 100 years, they do as a thing wẹ kia, ka lẹ kia yu ẹ. But ẹ kia kpa, ne ovbi ẹka ru, ẹ khian vbe do ru. Awa nọ, a i re da awa ni, ọ duẹ du ye Sharon wa nia, wẹ a miẹn nene awa nia. Ọ vbe show nẹ vbe gbe nene, ovbi ọmọ ne Sharon wu sia. Awa lọghọ na na nia. Awa nọ fi ukpi we. Iye Sharon, eke ne Sharon ka ru nẹ, iye Sharon na ru ẹ for 6 months. E Sharon na tama iye wẹ, "Mummy, eke na ka de yọ vbe ọre nẹ, mummy. Eke na ka de yọ vbe ọre nẹ, mummy. Mummy, ẹ gie eke na wẹ ka vbe ọre, dọka wẹ, mummy, ẹ i wẹ." Iye wa wa wa. Ọ wẹ ne iran ya sẹ ekia ni, iran ma na wẹ ekia ni. Ọ wẹ irẹn khuo Sharon fua. Ọ wẹ Sharon, ọ wẹ ọmwa gbọnnọ. Vbe Sharon khian gu tama irẹn ne irẹn wẹ ekia nọ vbe vbe ọni. Iye Sharon i wa vbe obọ ya kpikọ. Ọ wa fi ẹghẹ. Bolekia, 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 bolekia. Ivie, what is your problem? Wait, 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 may I see this comment? Nene emwi, ọ wa mu nene comment kpa, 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 kpa. Okay. Wa bọ la wẹ gbe. A problem ọ ghi ye Sharon, ọ rọ wẹ gbe. A problem ni ye Sharon, vbe Sharon ya wẹ kiakpa. Iye Sharon, vbe Sharon na wẹ kiakpa. Ekia nọ de ye Sharon he na de ye Sharon, iye Sharon he. If to say Jeff no see you use the sense, ọ vbe hu iye Sharon. Iye Osanobua. Ọ vbe hu iye Sharon. A i rẹn dẹ, a ma sẹ odọ, a i wa die odọ, emwi ne ọ sẹ rhọkpa mẹ na re ti ye. Wa gbe okhuo. Ka ta lẹ sẹ okua nẹ, ya wẹ egbe do tele ni kẹ. Mẹ a i tọ ni, e ya wẹ boom. E nọ si ẹnẹ. Ekpa mẹ na wẹ irẹn sẹtin forgive you for life. I will come and say it later in the evening. Prepare and wait for me. I dey come. My people. Iye Sharon na wẹ kia ne Sharon ka ru nẹ. Is that not an abomination? Ọni ma sẹ nọ gbọmọ. Then, why Mama Sharon dey look for Oyibo number? Na because of Oyibo, rhunmwuda ebo ne ọ mu igho, ne ọ vbiẹ 50,000 euro ne Sharon. Ne Sharon gha ho. E Sharon na ha mwẹ mimi, ọ na ya hu ebo. Come. The man wey Sharon born for, thank God say you just dey run. My brother, egbe mọ na ẹviọ, wa si ẹre ni ye, because a mixed blood na hin, a wẹ ebo ru vbọ. My brother, the alleged papa Michelle, ku wẹ kẹgbẹ wẹ, wa viọ emọ na, wa ka ya wẹ DNA nẹ. Because a boy ni ya send a picture ghe gu mwẹ, a boy ni fọfua. Emimi ma khe boy ni, emimi ma vbe khe iye dọmwa ne emimi khọ. Ọ ma vbe khe nene iye nọkhua ghẹ, iye nọkhua, e Joy Dada, eke Bole Kia, Bole Kia, one of Radio Emilia. My brother, u gha wẹ ni sẹ vbe ebo, emọ na wẹ wa kpe obọ yin vbọ, because a wa khuẹ yan, wẹ sẹ uwẹ yan emọ na. Because a story so rre nẹ o. Ọ ye vbe di ọmwa ni, ne ọ hu Sharon hu iye, ọ yan mimi. Osanobua ne erha mwẹ, ivie ne ivie, kalaka. Mọ ivie. E bomb ne ọ ya rhie yọ po. E ya wẹ Jesus, ivie wa vbe do te secret na vbọ si ẹmẹ nọ, ima sẹ. Ivie nọ vbe sọ. My brother, alleged mimi papa. E just better o, ne uwa ya wẹ DNA. Go do DNA o, my brother. No be even that one o. Anything wey just make you say you wan start to dey call these children because you are not 100% sure if these children are your own. Their mama go just still use juju to follow you. Vbene ọ ye ẹbo gbo vbe ẹghẹ, e Sharon Odekia. Ọ wa vbe vbiẹ ẹbo lele wẹ. Unless iye uwẹ vbe wẹ egbe ẹbo. Cause iye Sharon. Ẹbo yin, iye tọn ẹbo. Iye Sharon, iye vbiẹ ẹbo ye unu ya tuẹ. Bo wiẹ. Bo wiẹ kẹkan, iye Sharon ma na vbiẹ ẹbo ye unu nẹ, tuẹ bo wiẹ. Chichi Naruna, though my sister, this comment wey you write so na very good one. I wi mẹ ma esuẹn ẹgbe okhuo. If you leave the dead, me a vbe wu vbe dọkpa. Me a vbe wu wa vbe saga my dead body. Ẹgbe okhuo. Iye Sharon, wẹ na nẹ Sharon. Ii, ivbi ẹre ju ẹmila, iran zẹ mu yi mẹ họ khu, ya sẹ gbe ivbi Padova. Iran mu yọ mwẹ họ. Ọmwa ne ọ miẹn iye Sharon ma lẹ owẹ eva khia, last check. Owẹ eva khia, last check up. My brother, alleged papa, go and do DNA. Cause iye Sharon, okhuo dan, uhunmwu dan. Uyinmwẹ dan ni ọ ma Sharon re. Okhuo koko ọmọ. Wẹ nian, ọ koko ọmọ ladian, ọmọ na ladian. Iye Sharon, e Joy ne ovbi dada koko ọmọ ladian. Okhuo koko ọmọ. oyibo wey Mama Sharon dey, because dey beat Izzy for now. Before, he say, "Bring my pikin." Izzy no carry Michelle. Egbo, Izzy, he to say Izzy. Say they even say, Mama Sharon say, "Izzy, abeg, just take care of Michelle. Make me stay with you." Me, I for do video, tell Izzy say, "Eh, damn, eh." Me, if, even though say Mama Sharon tell Izzy say, "Izzy, take care of Mimi, make Mimi just stay with you. Make you just dey take care of Mimi, make Mimi dey stay with you." I for come do video for Izzy, come shout, come beg him mama, Mama Izzy say, "No gree." Because do you know why? Iye Sharon, wa ya wẹ bo, ọ ya wẹ emwi ne ọ wẹ Mimi, ọ wẹ ne ọ wẹ Izzy egbe wẹ. Imẹ ghọghọ, I wẹ, Michelle. Na only 3 days, abi few days na I spend, abi 1 week na I spend for Izzy hand. If not, if to say na Izzy, na him Mimi still dey with him today, when Mimi be like this so, iye mwẹ, ọ sọ na nẹ. Iye mi, iye Sharon, ne ọ ye uhe gbọmọ, ne ọ gbọmọ wa, ne ọ gbe ovbi ẹre ghe Sharon di nẹ emwi. Iye Sharon a i zẹ na Iziengbe, ọ wẹ ghe ne Iziengbe ye iran khian. Mimi for your get kata. Iye Sharon wa ya wẹ boba, ọ ya rhie obọ yọ. Because Iye Sharon does not care about anybody. She only care about herself and the money. She's so greedy. Do you understand? The oyibo na. No, I'm not involving the children, but I'm just saying it the way it is. If to say Izzy, say Mama Sharon say, "Izzy, abeg, let me dey take care of Mimi." Me, I for do video reach 100 times, take beg Izzy, say, "Izzy, don't try it." Ẹ yo boy ye no fẹ ke. Okhuo na, vbene okhuo na khin danse. Ọ wa ya kun avbe ọkhan na ye ọvbọ. Ọ mu ye ọhun. U sẹtin siọn, my sister. And I really happy say, ọ na wa ko mu gia. Mu gia. Avbe obọ ye ghẹghẹ ne ovbi ẹghẹghẹ. Vbe ọ si egbọ ni rre. Avbe obọ ye vbe. Ọ i zẹ na Iziengbe na, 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 na. Iye Sharon a te ya lẹ ototọ. Ya ru ovbi ọkhan na, ya ru ẹmwẹ ne ọ wẹ. Iye Sharon a te ya pinch ovbi ọkhan na vbe asọn. Ọ pinch ẹre nẹ with ẹbo, with azẹn, ogiazẹn ne ọ ma ma. Ọ wẹ Sharon, ọ wẹ Izzy nọ. Imẹ ghọghọ wẹ, ọ vbe wẹ Izzy, ọsẹ, mu nene ọmọ gun mwẹ, Osa wẹ sẹ. My people, the oyibo, when e dey make Mama Sharon come dey narrate Izzy for no reason. Ebe di ọmwa ne Sharon gha ho. Vbe Sharon mama o, ọ ke wa hu ebo ni, ọ ya mu ẹko vbe Nigeria. Na oyibo, Sharon go carry belle for the boy hand for Nigeria. He go come abroad. Oyibo na dey water the kpekus. In case if she wan born, make e easy for am. Ebo gha water the kpekus. Him mama know. Why is Sharon's mother not dragging Izzy? Say na so Izzy don wan give am oyibo number. Wa ne iye Sharon ne ọ ye ne ọ be ebo ru. Iye Sharon, ọ ghi bẹghe wẹ, ebo ni, iran wọ mwẹ igho, e pension ọghẹ ya, ọ winna. Ọ winna vbene imẹ wa, ọ wa winna ghe ebo ni. Before he come stop work, he work to till this stage wey he dey so wey he no dey pension. And who connect that oyibo to Sharon? Na Jeff Omoruyi, na him do the connection. That oyibo, na another person get am, Igbo girl, na him Sharon snatch oyibo from. Igbo girl, wey dem come use, Mama Sharon come go use am take turn to say, na so the oyibo adopt Sharon. Na lie o, the oyibo dey fuck Sharon. The oyibo fuck Sharon till the day wey Sharon die. Do you understand what I'm saying? Why Mama Sharon now dey drag Izzy? Make una ask Mama Sharon this question, say, why you dey say Izzy no give you oyibo number? Because Izzy no give you oyibo number, ọ ma da Izzy ghi khin na bad person. So it is very obvious now to you all that Mama Sharon killed Sharon because of that oyibo. Iye Sharon gbe Sharon because I see no reason why Sharon go die. E never even reach 1 month. E no even reach 1 month when Sharon mama begin dey narrate Izzy, say Izzy no wan give her Sharon oyibo number. This is Sharon wey dey born for another man for Nigeria o. She get oyibo for abroad. As ẹkpẹn iran tie ẹbọ nọ mwa. If I say Faith, if I say oyibo kpai Sharon till e kpai, if una no dey know illustration, I no mean am say e just kpai, e just dey fuck am. I mean am say oyibo was still fucking Sharon. I no mean am say e fuck am come till that day when she die, say oyibo still fuck am, or when she newborn. Na oyibo na dey water Sharon kpeku, see Sharon go carry belle for the Yahoo boy. The boy na Yahoo boy o. The boy na Yahoo boy wey make am well well, e come go Lagos. As e reach Lagos, e go dey flex. The boy wey Sharon born for. Wa worry, a mu picture ọghe ladian very soon. Mo ivie, baba ne baba. But I know if I carry the boy picture come out, they'll call it the innocent boy. Because the boy no get wetin he do. The boy come, he come use all his Yahoo money, he hit well well. He come go dey stay for Lagos. Dey stay for all those rich people place for Lagos. So, na he meet Sharon. Things no come good. Na the boy take go house. Even Sharon, na him dey carry the boy dey go. Eh, Sharon, eh, Sharon, he gele, he, Osanobua. Eh, Sharon, eh, Osanobua. Ah! Ovie, Ofigbokobu. Ofigbokobu. But mind you, the guy get house for Lagos o. He build house that time wey he take make money. He buy house for Lagos, but no money again. Na that house just dey there. Eh, Sharon, he wa mu ye here. So, mo forget about that Sharon's part. Mo una ask Mama Sharon why she need that oyibo number by all means. Or are you guys not thinking what I'm thinking? Is it that Mama Sharon killed Sharon because of oyibo? Make him for go dey friend that oyibo. Because I see no reason why Mama Sharon go dey fight Izzy now, say Izzy no give am oyibo number. Mama Sharon, wetin he need oyibo number for? Iye Sharon ovbi ẹre da wu, vbe ọ ghi gualọ ne ọ be boba. To even start with, it's an abomination. Mama Sharon is a bad mother because Sharon born for man. Sharon born for man, and the mama know say he get oyibo. Now, Sharon don kpai. Mama Sharon dey need the oyibo number. Is it that Mama Sharon wan call the oyibo? Make she continue from where Sharon for stop. Make she for dey collect money from the oyibo hand, take dey train Sharon children wey be say dem, na another man na Sharon born them for. Ọmọ bẹ awa no fit kpin we. A woman that is supposed to be mourning. Mama Sharon wey supposed to dey inside house, ọ gha viẹ. Ọ gha viẹ ọmọ, ọmọ ne ọ biẹ. Una dey cry for Sharon. Una dey cry. Everybody dey cry for Sharon. All of una for this comment section. Ivie o, Sharon, inene mi, inene mi. Im mama dey cry. Iyo Osanobua. Na even when Sharon kpai, na Mama Sharon come shine pass. E mean say Mama Sharon need that oyibo number. No make e na continue from eke ne ovbi ẹre na stop. Ne e make e na ya fuck ebo, ediọnmwa ni, ne ọ vbe a miẹn igho. Because ẹgbe okhuo, a wa lala iye Sharon aro. Because okhuo ne a wa ma lala aro, okhuo ne ovbi ẹre wu. Wẹ ma gualọ emwi agbọn. U ma think vbene uwa ya gba oghe ye, eye na viọ ye obọ ye sila sila. Iran miẹn evbare, iran miẹn evbare agbọn. Ẹyẹn mimi khian, ọ ghi kan lighọ, lighọ. Vbene a ghẹ ẹyẹn giraffe. Instead of you to dey think for inside house, you dey look for oyibo number. Wa nọ mwẹ, emwi ne ọ si ẹre ne iye Sharon. Why is this oyibo, Sharon oyibo number dey very important to this woman at this very stage. Everybody dey comment say, ah, people wey dey insult the woman, Mama Sharon, people wey dey insult am, upon all the pains wey e dey so, dem no do well o. Mama Sharon dey pain. Who tell una say Mama Sharon dey pain? Woman wey pikin die, wey really dey pain. Na oyibo, wetin e come want from oyibo? E pikin wey kpai, oyibo number. Wetin she wan use that oyibo number take do? Abi she wan come tell oyibo say, "Hey, oyibo, Chris Scott, Sharon, e pikin don die o. Sharon pikin, Sharon, my pikin don die o, Sharon." Oyibo don already hear. Na Mama Sharon wan carry phone. Mama Sharon, make una ask Mama Sharon whether she don talk to that oyibo once for phone. But she know say Sharon dey date oyibo, the oyibo man. Why is it so necessary now? Why is it so, like, it's like a must? Why is Mama Sharon crying for the man's number? All of una dey sorry for Mama Sharon. Mama Sharon dey sorry for herself. Okhuo ne ovbi ẹre da wo. Wetin we suppose to dey hear now? We go dey hear say Mama Sharon dey beg Izzy, dey ask Izzy, Izzy, abeg, the boy wey my, because na small boy na Sharon born for, very small pikin. The boy wey my Sharon born for, wey Sharon born for, give me him number. At least make he still participate for this children life. Give me him number. I no wan insult am. Say, ah, he just dey give my pikin belle without he don put money for head. No. Since na this kind thing don happen, make I ask am, wetin be support to these children? How he wan take draw these children close to herself, to himself? Na that one we suppose to dey hear o. But instead, we dey hear say Mama Sharon dey fight Izzy because of Sharon oyibo number. And Sharon, na another man she born for. Why is Sharon's mother not asking for her grandchildren's father's number or contact? What is so important in that oyibo number? Wetin dey important for that oyibo number? Oyibo and the man, the boy wey Sharon born for, who dey important now as at present now? At this stage, who really dey important? Mama Sharon go tell Izzy say, "Izzy, abeg, the boy wey Sharon born for, abeg, if you know am or you get a contact, you go fit give me." Na that one come out for social media. People no go join am say she's right to ask for the man number. At least, make she and the man discuss. 'Cause after all, the pikin don die. Only she now, na him come dey inside. After all, Sharon don born for the boy. Nobody go talk o. But why e come be say na because of oyibo number, na him Mama Sharon dey drag Izzy? Is it that Mama Sharon kpai Sharon make for collect her oyibo? Hey, hey! Ẹdo wa gha de gho do tue o. Ẹdo wa gha de gho do tue, ghi she Sharon gbobiẹ o. Ọ gbe Sharon rhunmwuda ebo. E Sharon wu gha ma esi kpẹdẹ eva. Iye Sharon gualọ ne ọ be bọ ghe Sharon o. Wa ne ye Sharon, de ebo mu igho ye Sharon huan? De Sharon biẹ ne ebo a? Ne iye Sharon na ghi gualọ contact ọghe ebo. Iye Sharon khian vbe zẹ eki ebo ye uhe. Eki ebo ne ovbi ẹre ru kẹre, iye Sharon a vbe khuakhua ye uhe, bo lekia, bo lekia, ọ vbe bo lekia ni wa. Iye Sharon ekhue mu wẹ, emwi khue gbe egbe. Joy Idada, iye Sharon ekhue mu ọmwa gie ẹki, iye dan ne ọ gbọmọ. Ọmọ gha rrie ukhu mwẹ, ọmọ gha rrie ukhu mwẹ, ọmọ gha rrie ukhu mwẹ. Ọ ghi sẹ egbe iye Sharon, ọ na khian. Iye Sharon wẹ a rrie ukhu ọmọ. Ta te le ẹvbo ne ọmọ vbe ukhu ọmwa. Erhunmwu na na. Okhuo ne ọ ghi diguẹ biẹ nẹ, emwi ne ọ na wẹ, usẹ do sẹ mwẹ gie ẹso ovbi mwẹ. Iye ne ọ ghi diguẹ biẹ nẹ, ovbi a gha khuọnmwi ọghe Osanobua. Emianmwẹ na wẹ ne ọ wa bu mwẹ a dee, do sẹ ovbi mwẹ a re. Iye ne ọ diguẹ biẹ nẹ, ọ ghughu ne ọ gbe ovbi irẹn ne ọ gbe irẹn. Ọ wẹ te mu a miẹn obọ ya vbe ukhu irẹn, sokpan ọ ghi sẹ egbe iye Sharon o, iye Sharon. Ọ ghi vbe ikhuo ọmọ. Dọmwa ne iye Sharon ọ ghi gu gbinna na. Iye Sharon mu iziegbe ke odaro, whereas iye Sharon a gu ovbi ẹre ne ọ diọn ọghe ọkpa mẹ gbinna ye ukhu ọghe Sharon. Wẹ a sẹ nene owa nian, owa na miẹn vbe Italy, ọ viẹ. Ugbẹn so wẹ a sẹ nene owa na, ọ viẹ, wẹ wa, uwẹ, owa na khin. Ugbẹn so wẹ a sẹ nene owa na, ẹ gia la, a wẹ bed vbe nene owa. E Sharon, ọ ke biẹ. Ọ na ya de bed. A wẹ rhọkpa vbe owa ni. Na i wa ye na nian. E Sharon wọ ma si ne ukpẹdẹ nọ khin. Iye Sharon na wa rẹ ni. Ghẹ evba ni yayi. Ọ na mu ebọ, ọ na mu okpia na, okpia na ne uhunmwu dan na ne ọ ho na. Ọ na mu lele egbe avbe owo vbiẹ ẹre. Ẹdo wa vbe ghọ na sẹ, emwi na na gba. A i rẹn ọ gha rre ẹvbo ebo. Ẹki ne iye Sharon do na gba. Iye Sharon gha gu ovbi ẹre ne ọ diọn si vbe ikhuo e Sharon. Ẹ to ovbi ẹre ne ọ diọn si vbe ikhuo. Iye Sharon khian wa make sure wẹ irẹn wa vbe gbe ne ọdiọn ne ọ rrọọ di nẹ ẹrinmwi, vbene irẹn gbe Sharon di nẹ ẹrinmwi, na miẹn wẹ ọnii ghi mwẹ unu ne ọ ya guan. First and foremost, burial come. Iye Sharon wu yọ khian ru burial ọghe Sharon. Ọ wẹ ovbi irẹn ne ọdiọn ne okpia ẹmwẹ emwi ne ọ khian ta vbọ, ọ wẹ irẹn ru burial ovbi irẹn. Ọ wa ma ọghe ọyọ nọ. Rhunmwuda emwi iran wẹ iran mu emọ ye otọ vbe ẹgbẹ. Ọtiọnrẹn ghe picture na, picture ọtiọnrẹn na, ne I ka mu ladian ban ghẹ ọtiọnrẹn ne okhuo. Osamẹdẹ ne ọ rre Belgium. Azẹn wa ni khian ọnii wa ka. Ọnii ka vbe mu ọmọ ye otọ nẹ, emwi iran wa la ọmọ ye otọ. So, ẹ gbe iye Sharon na suẹn. Ya sẹ gbe iye ne ọ biẹ iye Sharon. A vbe emọ viọ ye otọ ke wu. Emwi iran wa he emọ. Emwi iran wa ru ebe vbe emọ. Vbe family dada. Ẹgbẹdan. Ivbi Ẹdo mwẹ ne uzọmọ, ivbi Ẹdo ne khẹsi. Wa nẹ iye Sharon. Ne ovbi ẹre da wu, emwi ne ọ sẹ ọ na gualọ ne ọ be bọ ọghe Sharon. Wa nọ rẹn. Ọnii ọ ghi kẹ yi na. Wa nẹ iye Sharon de ne ọ be bọ ọ kẹ yi a. Enobebo a ta na. Ra uwu ne Sharon wu. That is why I see you people on comment section. Wa wẹ, "Oh, Sharon, I'm sorry for Sharon." My brother, my sister, gba mẹ sa wọn ne u to ta ne uwẹ a ho ne gbuẹ. O ne gbuẹ. Ne u a lẹ vbe Ovbi Osanobua ne u tọ sẹ wẹ ẹse. U gha vbe wu vbe na wu vbe akhuẹ, vbene Osa wẹ ne emwi iran ye nọ. But a lẹ vbe Ovbi Osanobua ne u tọ sẹ wẹ ẹse. Ghẹ ghi mu ẹmwẹ Sharon o. Rhunmwuda iye ne ọ biẹ ladian vbe ohe. Irẹn ma rẹn de Sharon wu. Then if to say no be Mama Sharon kpa Sharon. Emwi lawyer na wẹ iye Sharon a ya sue hospital. Hospital ma gbe ọmọ o. Eni wa khọ ẹre. Vbe Joy Emilia Hospital, police dem dey wait for am. Mẹ, iye Sharon, mẹ zẹ uwẹ. Ya vbe live video later. I call vbe Joy Emilia police. The live video you will be hearing. Iran zebo, I will speak English with them. I will explain to them. Sharon Okpame that die so so date. Look at what the mother is planning. I will tell them that Sharon died of stress. Sharon died of headache. Sharon died out of negligence from her mother. The mother want her to die so that he go carry you, he go inherit her things, inherit her oyibo join am. ya wu. No be say ọmọ eva mwẹ o, iye Sharon ọmọ eva, e Sharon wu vbọ, ọ na ke ọkpa. Ọkpa ne ọ vbe kẹ ni, ẹ okhuo, okpia nọ, ọnii ovbi ọdiọn, ẹ vbe ọmọmọ. Ẹ ọnii, ọ ghi khẹke, ne iye Sharon khian wẹ, wọ na, avbe ọda lawyer na, avbe ọda na, iye Sharon ne ovbi ẹre da wu, okhuo ne ovbi ẹre da wu, ọ lọ kpukpẹ, iye mwẹ, de te iye Sharon mwẹ, iye ma wẹ emwi love Sharon. Mama Sharon say she love Sharon. According to wetin I dey hear, Mama Sharon too love Sharon. Mama Sharon love Sharon. Sharon kpai. She get strength take dey waka all this waka. Hey, hey, otu vbe ugbẹkẹ. Hey, yo. Hey, hey, Osanobua. Okhuo biẹ ọmọ eva. Ọkpakpa vbọ, ọ ka ru ọkpa ẹkan. Okhuo ne ọmọ wu 6 months, rẹn bẹghe emwi ne agbọn hua. A ma wẹ te iran kpa ye, iran, ẹ te sẹtin kpa ye owa mwẹ, iran miẹn ovbi ọnii, ovbi ọvbo. Ovbi ọvbo. A wẹ she will bear it. Ẹyin ọkpa suẹn. Avbe iran hia ne egbe emwi na na ka sunu dan, they bear it. Iran wa biẹ ọre, but it's not easy. They will not be themselves again. At least after 1 year, iran ke do a struggle. Well, okay, let me let go. E Sharon wa wu, ọ ma sẹ 1 month, ọ ma sẹ, e Sharon wu, ọ vbe ikpẹdẹ a, iye na vbe GoFundMe ladian. E godmother ọghe Sharon ne ọ rre UK ni vbe abọ a la egbe ne ọ sun uwu ne ọ na gbe ẹvbo ọmọ, ọ gbe ẹvbo igho, ogun a gbe ẹvbo, owiẹ ọ gbe ẹvbo avan. Ovbi ẹre gha fian gu yua, ovbi ẹre khian rhie GoFundMe ladian ne ovbi ọmọ ne ọ biẹ. Ovbi ẹre khian gha donate igho ne emọ ne ọ biẹ, ovbi ẹre gha wulo yua o. E Sharon rre agbọn. Okhuo na ma mwẹ ne ọ fian gbe ua nọ, I do a tie godmother, ọ na rhie GoFundMe ladian. E Sharon wọ ma si ikpẹdẹ, iye Sharon na rhie GoFundMe ladian, wẹ ne iran do a donate. Ọ wẹ 100 million rẹn gualọ. E Sharon wu ivbi Ẹdo mwẹ ne uzọmọ. Ọ wa vbe ikpẹdẹ isẹn, iye Sharon na mu okpia la owa. Ovbi ẹre ne ọdiọn na tie ọkpa mẹ ghi dee wẹ ne irẹn do tu ivbi eti irẹn. Ọ ghi ghe kia de vbe uhi ye. Igbo, igba, igbo, kigba, kigbo, gbo, gbo, kirigba, kiri guo, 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 kiri gua, guo, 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 mi guo. Ekia de vbe uhi ye Sharon, ovbi ẹre da wo, baba. Okhuo na na wa guọghọ iye Sharon, gele bẹghe Sharon. Ọ wẹ egbe do escalate emwi ya. Ọkpa mẹ be doctor say, okay, anyway, no matter wetin my mama do, but I can never be close to her. Because me a tama uwa, emwi iye Sharon wo vbe ẹre ọkpa mẹ. I wi de ne do kalọ ni kua. Uwa ye obọ do uhunmwu yi. Ọkpa mẹ be don let go. Say because the death of her sister really pain her till today. Ọkpa mẹ wey be Sharon sister is still weak. Every day we hear ya so. Ne Sharon ya wu ọkpa mẹ ma dẹ gbe khian ọmwa. But iye Sharon wa ẹbu vbe owa. Una know say after Mama Sharon say, "Izzy, bring my pikin o, bring my grand pikin o, bring Mimi o, bring Mimi o." Izzy no thief Mimi o. Bring Mimi o. Na Izzy come carry am, Mimi, go give am. Come give person make dem go give am. Dem come go give am. 2 days interval. Na Sharon senior brother ọkpa mẹ. He come say make he go Sharon house. Make he go visit the sister children, as in Sharon children. Mimi and the new baby. As ọkpa mẹ reach there, my people, na Mimi open door because the door was not locked. Because as he just reach there, Mama Sharon dey inside bedroom. As he just reach there, you know say Mimi is very close to Okpame. Mimi is closer to Okpame even than Sharon. Mimi, since dem born Mimi, na when e small, when the mama newborn, na im mama carry am go Nigeria, go see papa. Mimi dey look Okpame like im own papa. E dey look am like im papa. I believe say if Mimi papa even come now, Mimi no go call that one daddy, because right from the day dem born Mimi, since when Mimi start to dey talk, na im take dey call Okpame daddy. Dey call Okpame daddy because Okpame and Sharon, they live together. When Sharon new buy her house. So Mimi is very close to Okpame. When Okpame come, na so Okpame just talk. Mimi just hear her voice. Na so Mimi go open door. Brr. Mama Sharon, iye Sharon ma gia ye, iye Sharon wa du mwẹ kia vbe uwu bed Sharon. Okpia na ne ọ hua na gha gbẹtẹ na gha bolo vbiẹ na. Ne ọ wu okhuo ne ovbi ẹre da wu. Ọ ma gie iye Sharon viọ ovbi ọre. Ọ na wẹ iye Sharon wa gu viọ Sharon, ne a ya viọ Sharon, a viọ ye kia mwẹ. Ne a ya viọ Sharon, ne ọ vbe iye Sharon, ọ na wẹ ne ọ viọ ye kiẹn. As Okpame enter house, na so he carry Mimi. Only Mimi just dey. Ovbi ẹre wa, ọmọ, wa u gbe, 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 gbe. Irẹn ọkpa wa ku vba ni. Now Okpame enter house as he come meet him mama and this useless man so, wey be her boyfriend, dem dey for inside bed. Iye Sharon wa swear here. Ọ gha te, "Ah, ah, daddy, iye, ah, ah, daddy, daddy, eva, daddy no be there, daddy, ah, iye o, iye, iye mwẹ." Now Okpame carry knife. Na wetin happen that day o. As Okpame enter kitchen, say, "Ah, iye. Ye, uwẹ gbe mẹ, Sharon, uwẹ make na do adu na vbe owa ya." Because Mama Sharon no dey fit dey pay house rent again. Ẹki gbe nẹ. Igho ya ne iye Sharon wa khian vbe suya, ekia ya, ọmọ na ya wẹ ekia, ọ ya lu ukpọbo, ẹbo wa nọ, ẹbo, ukpọbo. Iye Sharon, ọtẹn o. Iran na ka, asọ, ẹdọkpa, ẹ iran ke iye Sharon, kẹkẹ vbe ọtẹn nọ vbe Belgium ghe Osamẹde. Ẹdọkpa iran ke iran. Vbene iye Sharon tin, erriọ lele ukpẹbo, ẹbo dan, obọ iye Sharon ya ye. So Mama Sharon kpa Sharon because she cannot afford her rent anymore. That was why she complained to Sharon, say, "Sharon, this money wey Oyibo give you for you to go use am buy house, give me." Sharon no gree. Ọ na wẹ Sharon, ọ na sua akpada ẹwa vbe enu gualọ. Ọ na gbe Sharon. Ọ na just get Sharon wọ ma si kpẹdia. Ọ na wa kun emwi ya khian. After all, iran vbe rent ye nene owa. E rent nọ rrọọ, iye Sharon ya pay ye owa ne ọ ka ye nọ na wẹ suya. Before Okpame say make he enter kitchen, make he carry knife. We are, he go kill the, he gbo okpia na. Na so the man take run with boxers. The picture dey. When the man dey run, dey go with boxers. Okpame video am. Video dey. I'm going to play everything. Wait for the saga. Saga. Saga no ga. E saga nọ mwẹ swag, e saga ẹmwata. Sharon, mama wey pikin new die. Ọ na wa kaleke ayu e Sharon wu. Sharon da wu. E spirit Sharon vbene a ye guan, ọ ma ye kpa ye wa ni rre, ọ ma ye kpa vbọ, ọ ye rre evba. E Sharon, e spirit Sharon wa tota ya ga siko, ọ viẹ evba, iye wa kalekia. E Sharon a bẹghe iye vbe iye, ọ wa hu iye. He, Osanobua ne erha mwẹ. A wẹ te mẹ ma vbe evba ẹvbo ghi kan ẹvbo. Emimi gha zo. Emimi ọkpa gha khian yo khian vbe wo wa gha die. Ya da da. Ya mama, mama, mama. Iran wa wọ ghi ye nọkhua vbe owa. Eo, ọmọ nẹ mwẹ iye vbe okpo wa ghe ukpokpọ yo. Wa ma doghe. Ẹmila nẹ mwẹ rhurhu ghe tọ miẹn uhunmwu obi khian. E wa gha gie wẹ wa o. Erha mwẹ o, isa o. Iye mwẹ. Ọ viẹ nọ. Okhuo ne ovbi ẹre da wu. Wẹ a miẹn iye Sharon, do wẹ wo ghe nọ, ne emwi rre Joy Emilia, ọ wa ba mu egbe uwa ba ya tuẹ, ne uwẹ a ghi iye Sharon, vbene ọ shine ẹre. Vbene a wa guan na, iye Sharon mẹ Bob Marley ye uhunmwu. Ovbi ẹre da wu, ọ na wa gie Bob Marley, ọ na gie ye uhunmwu. Ọ na wa tota eto ni, ọ tua ẹre iran gha mu, ọ na zi egbe, iran na gele mẹ Bob Marley, iran na viọ ẹre wa. Ọni Bob Marley. Iye Sharon na mẹ Bob Marley to celebrate the death of Sharon, her daughter. Ọ viẹ. Ọgọgọ mu guọ. Ẹvbi a vbe wa kasẹ. Ẹvbi a vbe miẹn sẹ vbe uwa agbọn. Iwe emwi ne u ma miẹn, u ma khian sẹ evba. E Sharon wu, iye Sharon, iwe vbe na guan na, iwe ọ bole Bob Marley ye uhunmwu, wẹ a miẹn Bob Marley ne iye Sharon mẹ. Ọ give. Iran gele wa nene to se, wẹ a miẹn ototo eto ni, ọ fi wan ẹwẹn, iran gele wa ẹre, ikoto iran ya wa eto. Iye Sharon viọ Bob Marley ye uhunmwu, ọni ovbi ọmọ nọ, iye ne ovbi ẹre da wu. Iye Osanobua o, a wẹ, stop talking to the woman. The woman is in pain. Sorry, pain. Ne ọ mẹ Bob Marley vbe ovbi ẹre wu. Okhuo a te a hanmwa, ọ kẹkẹ vbene ọ biẹ, ọ na ya viọ Bob Marley ye uhunmwu. Iye Sharon ovbi ẹre ghi wẹ, irẹn na ya viọ Bob Marley ye uhunmwu. Akha, emwa ne ọ do tu irẹn, ne ọ do sympathize wẹ o, kọ yọ, u lose Sharon ne ovbuẹ. Ne iran mieke na bẹghe irẹn viọ eto ye uhunmwu sẹ. Ne boyfriend irẹn mieke na bẹghe nene eto. Iye Sharon a khin ta uwu a ke ma rre. Last ka check up. Iye Sharon, ẹdẹgbọ ma gbe Guinness. A big start ọ wa wọn ko be ne Sharon ya wu. A i wa vbiẹ vbe a ye Sharon etable. Ọ i wa vbiẹ vbe a ye etable, ọ wa vbiẹ big start ọ dẹku, ọ ya suẹ sotọ. Ọni okhuo ne ovbi ẹre wu. A small start irẹn ya celebrate. Iye Sharon celebrating her daughter's death. Ọ mẹ Bob Marley. Ọ ya ọdẹku ya step down. Ii, de kene celebration yi vbe ye sẹ evba. Vbe Sharon biẹ, irẹn ma celebrate Sharon vberriọ. Vbe Sharon biẹ, iye Sharon ma mẹ Bob Marley. Iwo vbe irẹn biẹ na, celebration ye yi na, ghọghọ ye ye, uwa ke ma rre. But Sharon ghi wu o, iye Sharon na ya mẹ, ọ na ya mẹ Bob Marley, uwa ke ma rre. Ya mu fua. Tọn iye Sharon, iye Sharon tọn egbe a. Iye Sharon khiẹ, irẹn viẹ Sharon. Iye Sharon ẹdẹdẹ Sharon wu. Iye Sharon gbe Sharon. Rhunmwuda enọbebo. Eo, oya ma so mi. Iye Sharon gbe Sharon rhunmwuda enọbebo. Ne ọ mieke na ya fuck ebo. Ne ọ mieke na ya mu papa ebo. Nene ediọn mwa, mẹ ma ne Sharon vbe a ru vbe nene kia. A wẹ kia ghi winna, a wẹ Viagra ya ru Sharon. E Viagra ediọn mwa i gha lo. Ediọn mwa ma na vbiẹ six Viagra ekia ikpẹgbe. Wa ne iye Sharon ne ọ sẹ na gbalẹ enọbebo. Ọ ya huẹ, ne ọ collect from there. Okhuo ne ovbi ẹre wu, ọ miẹn ọ ya lele e court, lele e lawyer khian. Ovbi ẹre wu, ẹ tọ ẹ dede, ọ ma vbiẹ, ọ ma vbe wẹ a, egbe ya, ọ get as e be, egbe ya balọ ẹ. Rẹn dede mwẹ ovbi eni vbe baba na. At least, ọ wẹ, maybe ọ vbe ave 1 year, no, 6 months. She can bring it back. A case la. But Sharon wu. Ọ vbe 3 days, iye Sharon na ka wa vbe GoFundMe ladian, ọ vbe ọni ladian. 100 million ọ vbe yọ ni. Wẹ agbọn ya 100 million ya wa pay. Vbọsẹ na pay? Ii, mẹ vbe vbe igho yọ ne uwa ya mu owiẹ ye otọ. Osanobua. Ọ wan agbọn to mwẹ ni sẹ uwa nọ. Ivbi ẹvbo ya ni vbe igho yọ, iran ma vbe agbọn. Iran vbe igho nuẹn ne u ya mu owiẹ ye otọ. Sharon a viọ ladian, de te ọ viọ ladian vbe social media na na wẹ, ẹghẹ ne iye na khuẹ vbe owa, vbe Sharon da biẹ mimi, vbe iye khuẹ vbe owa, vbe ọ gha lovbiẹ ye otọ, iye na mu ekia la we bed, vbe iye khuẹ vbe owa, vbe ọ da biẹ. De te Sharon sẹ ladian vbe ẹghẹ ni, wẹ a miẹn vbene a ya gie ọe, a miẹn ne ọ ye 1 naira, ne ọ vbe je 1 naira nẹ, a ya nẹ. But Sharon i wu vbo, ẹgbe okhuo. Ọnii na miẹn ivbi Ẹdo mwẹ ni uzọmọ, ivbi social media, iye mwẹ, a wa donate yọ. Ugbẹn vbe iye Sharon wẹ, ovbi irẹn ne ọ wu, ọ wẹ te iran ya make 100,000 euro. Iye Sharon i calculate ọnii nẹ vbe GoFundMe 100,000 euro a ladian vba. Iye Sharon, ọ na wa vbe kpe lawyer. Gbiri, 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 gbiri. Ọ na suẹn gbe ukpukpe lawyer. Ọ wẹ iran sue hospital for nene emwi million euro. Vbene a na miẹn hospital gbe ọmọ. A i wa vbe zẹ kpe ebo na, a dobọ vbe miẹn 200 euro a i vbe a miẹn vbe obọ every month or every week. Ọga nọ. Ah, Iziegbe must to, you know, be bo mẹ. At least vbe a mu eba ẹre nẹ. Mu eba ebo na, ebo vbe a ho vbe eba ẹre. A vbe a miẹn igho kevbe kevbe. Ọ na suẹn si Iziegbe ne Iziegbe to gbuẹ iye Sharon ne ogun gbuẹ vbe agbọn ne u gbe o. Iye Sharon ne ọ gbe ẹvbo ọmọ. Iye Sharon gbe ẹvbo Sharon, vbene Sharon Moses ẹ u. Vbene Sharon Moses ẹ. U ma ti khiọ vbe uwẹ. U ma ti khiọ vbe uwẹ. You are washing your dirty linen outside. Then people will come and tell me, if you don't talk to Mama Sharon, what's in that Iye Sharon? Ogun gbe Iye Sharon. Ọ hohoa, ọ salua, ọ vẹ wa. Iye Sharon, na na gu ẹguan. Okhuo ne ovbi ẹre wu, ẹ tọ viọ egbe, ẹ tọ tota ye owa ọ khiẹ. Na na miẹn Iye Sharon, e fake account hia, fake account Iye Sharon vbe Facebook, ẹ tẹn. A miẹn presenter ni Iye Sharon ma tie. Gbe evba na bẹghe presenter na, ẹ o, ọ na bẹghe ghunmwu dan ye khin, ẹ ọ lẹ nọ ni. Iye Sharon is on call 24 hours. Ọnii okhuo ne u ye da wo na wẹ na tuan hẹ, tuan ọmwa nọ khin. Ibe emwi ne ọ ma ma na ghẹ, Joy ne ọ wua. Joy na ashawo, a mu fi ọre. Joy ne iran vbe ovbi ẹre gba wẹ kiakpa. Joy ne iran vbe ovbi ẹre gba zie kiakpa ye ure. The same sperm ne ọ la vbe ọhe na la ye ọhe. Joy ohua, Joy ne ovbi dada, usu uhunmwu wua ye Sharon. Tu vẹ wua. Ra miẹn vbe udu ọgbọ azẹn wẹ ọgbọ a. Iye Sharon, u na wẹ ne u wẹ ebo. Vbene a ya te emwi ne ọ rre wẹ egbe na, vbene u ya gbe ovbuẹ, vbene u ya yo na, ẹbo, iku ẹbo giẹgiẹ, emwi dan ya ne u, vbene a ya tama wẹ na, u na wẹ ne u suẹn eni mwẹ vbe odaro obo, u na wẹ ne u suẹn eni ọmwa ọkpa vbe odaro obo, eni Iziegbe ghi nọ vbe odaro obo, Iye Sharon, ne ọ khin wẹ egbe sunu da wẹ. Ah! Wa gualọ uwu miẹn. Ne ọ khin wẹ egbe sunu da wẹ, ẹghẹ ni wa ẹghẹ uhunmwu, uhunmwu ya kpokpo. Wẹ ghe Izzy nian, wẹ te wẹ ne uwẹ kpokpo uhunmwu, ọ na fi ẹgbo ẹgbo yi. Uhunmwu ẹre na wẹ egbe bounce wẹ egbe guẹ. But it's unfortunate. Ọmwa ne ọ ru emwi dan, ọ must to miẹn emwi ọghẹe. A wẹ emwi dan mẹ ru. Don't call me here, I'm on live. Ma nọ tie mwẹ. A wẹ emwi dan ru. Ọ ma, ọ na gha emwi dan ru. Emwi ya ne Iye Sharon ru na vbene ọ ya kpolo Izzy, vbene Izzy ma na mwẹ emwi ne ọ wẹ ẹre, Izzy ma ọkpa ma eva. Iye Sharon ọ ye obọ ẹre, ọ kie ukpọn ẹrinmwi, ọ na rẹn ne ọ do ya sin Izzy. A na miẹn wẹ emwi dan, ẹ i tama Iye Sharon na wẹ ne ọ si Izzy rae, ne ọ ya kie ukpọn vbe eke ne ọ na khuẹ. Rhunmwuda yọ, ọ ye obọ ẹre ya wọ vbe iye vbe egbe ọmọ ne ọ biẹ. A na miẹn emwi dan tama ẹre, Izzy, u gha mu eni mwẹ avbe, Iye Sharon, u gha mu eni mwẹ avbe rhọkpa ọsẹ. Ẹ o, ẹ o. Ya tama ọmọ ovbi ọba na mẹ, ọba na mẹ. Emwi ọ wẹ egbe sua ye owa. E Sharon tobọ ẹre emwi ne ọ ye, irẹn gha lọghọ uwẹ, ọ gha winna uwẹ. Abi u ma rẹn that parable wẹ agbọn mu ghe kene ẹrinmwi mu ghe. Iran gha wu nẹ, iran ghi reason vbene ima ne ọ vbe agbọn ya reason. Ọ sunu uhunmwu okuta. Ọ salọ wẹ vbe kua. Ne ọ khin sunu da wẹ. It will not be obvious. U na wẹ ne u mu eni mwẹ a rrie odaro obọ, ne u mu eni mwẹ gie pastor, ne u ya tie vbe asọn, ne u mu eni mwẹ a rrie o. Ye Sharon, ogun a gbuẹ vbe owiẹ, ọ gbuẹ vbe asọn. Emwi hia ne ọ lẹga vbe ogun a gbele hia ye obọ. Mọta. Mọta. Cause ma bẹghe ne izi uwẹ. Wẹ wa ladian. Wẹ ne ovbi ẹre da wu ne ọ suppose ne u gha khian ọvbe owa. U gha kọ khian. Izi wọ na, izi ma vbe nọ bebo nuẹn. Wa ye nọ bebo ru, madam. Ne u hua vbe agbọn ne zaza la wẹ gbe. Uwẹ ne u kẹgbo. Iye Sharon ni biẹka ho ku vbe Joy Emilia. Ne u gbe ẹre vbe agbọn. Ne u sẹ uhunmwu. Wẹ do tile du wẹ khian ka. Emwi gha zẹ vbe ye Sharon, uwẹ khian ka, e Sharon khian make sure ọ ya agbọn khan wẹ. Wa ka uwẹ a ye unu wẹ kama agbọn, kama emwi. Enu uwẹ Sharon ẹre vbe ọ rre agbọn. Enu uwẹ Sharon, vbene u ya gbe gie emwi nọkhọ rẹn rhunmwuda ebo. Rhunmwuda ebo, ediọn mwa. Ne u miẹn na vbe ikhuo ẹre. Ọmọ te vbe ikhuo ọmwa, u na gbe ovbuẹ ye Sharon, ne u miẹn na vbe ikhuo ẹre. Emwi hia ne u ru ivbuẹ ẹre. Okpamẹ nia, okpamẹ ọkpa kan nọ vbe kẹ, iye Sharon wa vbe eni okpamẹ lele odaro obọ ya khian. Iye Sharon vbene ọ na rẹn, emwi ọ vbe eni lele odaro obọ khian, till today ọ ma ye stop. Okpamẹ ke lẹ ni ye, emwi ne ovbi ẹre ni miẹn vbe egbe, ene ọ miẹn vbe egbe, ghe ọnii okpia, ghe ọnii ọmọ, ẹ ni kherhe. Iye ye zẹ winna, winna, iye ye winna vbene a ye guan na. Iye a ya zẹ winna, ọ gha ye ẹbo winna. Vbene a wa ye guan na. Iye Sharon, ọ ye vbiẹ eni okpamẹ, ọmọ ọkpa ne ọ kẹ, ọ na vbe obọ na tuan rẹn. Ye Sharon vbe sunu da mimi, ne mimi na ghi ye, ne mimi na ghi ya ye vbe nana, Osanobua ne evba vbe ghẹ vbiẹ, uwu ne ọ gbe iye ofẹn ma ro vbiẹ ẹwaẹn vbe o. Ọ ma ro vbiẹ fiẹn o vbe. Ye Sharon. Vbe okhian ghi na ye nian rẹn? E Sharon ne ọ vbe wu ye Sharon, ọ ma sẹ 1 month, ọ ma sẹ 3 months, ọ ma sẹ 5 months, ọ ma sẹ 6 months. Emimi wa khian, ẹbu va vbe owa, a ma ghi bẹghe. Ọ ghi wa gulugulu. Ghe mimi, iye ke wu na khin na. Wa ghe mimi o, iye ke wu. De ne I mu yọ. Wa ghe mimi, iye ke wu o, ivbi Ẹdo ne uzọmọ o. Wa ghe ọvbokhan na, iye ke wu o. Just few months ago, and about 2 months ago, I mean, a month ago. Wa ghe mimi o. Iye Sharon yọ ọvbokhan na ya khian ne kherhe ne ovbi agua. Iye Sharon, vbọ sunu da mi, emi shẹ. My people, mwẹ mu egbe ya ru iye, ne iye wọ vbe wẹ a gbe a deba. Iye Sharon, e Sharon, iye mimi, mudia, kọ, comment. Wa ghe Sharon, wa ghe mimi. E mimi 2 months ago. Wa ghe mimi na, vbe iye ghi wu nẹ. Wa ghe mimi vbene ọ ghi ye, vbe iye wu nẹ, iye, ne iye ya wu nẹ, ọ ma dede sẹ 1 year. 2 months ago. Ẹ i Sharon na mu picture na with mimi. Wa nọ ghe picture na, ne ọ ma biẹ ne ọ rrọọ, ra ne ma biẹ ọmọ okhuo. Ẹ te ọmọ okhuo wa. Ẹ ta ye picture na, wa na bẹghe picture na, ẹ te wa ya le emwi Osanobua. Wa use ovbi ọkhan na as point of contact. Wa ghe Michelle. 2 months interval vbe iye wu. Emimi, ọ gu iye nọkhua. Wa ne Joy, ne iye Sharon Joy ne ovbi dada. Wa ru emimi ẹ Joy o, emimi Osanobua wa ogulugulu. The difference is very clear. Wa ghi yan. Emimi na khin, irẹn na khin. Iran vbe iye ni khin 2 months ago. Emimi ghi na khin na. Wa ta ẹmwata de picture eva na, e picture ọmọ, emimi na, e picture eva na, de iran dede khẹ egbe. Ivbi emimi ghi ye o, ivbi Ẹdo ne uzọmọ, my fellow Nigerians. Ivbi emimi ghi ye o, Joy, wa vbe fi emwi Osanobua o, Joy khian vbe ru emimi emwi ne ọ wẹ Sharon re o, Ẹdo wa ghẹ vbiẹ. Ne ọ ghi ti nẹ wa ghẹ vbiẹ o, wa ti nẹ Sharon vbe emwi ne ọ ye. Wa ti nẹ o, wa ti nẹ, iye Sharon gbe Sharon, ọ ye ovbi ẹre ya khian ne ọ ye vbene ovbi ẹre a gua. Wa ghe Michelle vbene ọ ghi ye. Ọvbokhan na, uhunmwu ẹre na do wi ladian, wẹ na do ye gulugulu. Abi wa vbe tama mwẹ wẹ wa ghe ne iye na wu nọ, ọ viẹ. Emimi ẹre di ye ẹguae. Wa ne iye Sharon, wẹ vbe ọ i vbe ru emimi ẹre, vbe ọ ya dẹ. There's a big difference here. There's a big difference. This was Mimi 2 months ago. Look at Mimi now. Wetin dey happen, my fellow Nigerians? Wa gu mwẹ do ne iye Sharon ta. Ẹghẹ ne iye Sharon a ya gba ọghọ ọmọ ne ọ koko ọmọ sẹ. Ọmọ wa ogulugulu, ẹ vbiẹ vbe agbọn. Emimi a wa wẹ irẹn vbiẹ vbe iye Sharon wa si ẹre, ẹ vbe force ẹre. Emimi a wẹ irẹn vbiẹ vbe 2 days, iye Sharon ọ wa si ẹre. Sokpan iye Sharon a ka leke a. Eki uhunmwu dan na. Ne iye Sharon ne ọ ya koko emimi sẹ, ne ọ ya vbiẹ evbare si nẹ ne ọ re, ẹghẹ ne ọ ya koko, ọ gualọ enọbebo. Wa ne iye Sharon wẹ, enọbebo kẹkẹ vbe emimi, de ne ọ de important sẹ. This is Mimi, Michelle. 2 months ago. This is Michelle now. What is going on? What is going on? Iye Sharon na gele a, iye si dẹ, iye dan, iye ne uhunmwu dan, iye ne ọ gbọmọ, iye ne ọ mu ọmọ ye otọ. A wẹ te irẹn miẹn obọ ya vbiẹ evbare hia, a ma wẹ. Ẹ ta wẹ, a rẹn wẹ, a wẹ, ne ọ dọ ẹre wu vbiẹ evbare. Ọmọ vbene Sharon wa mu sẹsẹ, ọ na wu iye Sharon. Iran bẹghe evbare evba o. Emimi ma na vbiẹ evbare nẹ. Iran dẹdẹ vbiẹ evbare hia. Wa ya tama iye Sharon, wa ni vbe do Emilia. Wẹ ne iye Sharon gba ọghọ ne ọ ma na sẹ. De vbiẹ ọnọ wa la wẹ, wa ya dẹlẹ ofigbọn dẹlẹ evbare giẹ. Wa wa khian, wẹ te wa ma dẹlẹ ofigbọn dẹlẹ emwi nẹ. Rhunmwuda ọ khian vbe ya koko ekia ghi iye Sharon. Wa dẹlẹ emwi evbare giẹ, ọ khian ya koko ekia, ivbi ne mimi. Enu wa wa ru. Ivbi vbe do Emilia o. Ivbi Ẹdo ya ne ọ ghi vbe Italy. Wa la wowo. Wa i wa vbiẹ eke ne iye Sharon ye, wa de McDonald's. Wa i wa dẹlẹ evbare ne ọ ma fo, evbare ni biẹ ka re ni, avbe McDonald's, avbe nene emwi, avbe iku emwi ni. Wa wa siẹ, wa siẹ gie emimi. Ọ zẹ vbiẹ vbiẹ, ọ ye nọ kẹ, ọ ya ku. Ne egbe ovbi ọkhan na miẹn eke na ladian. Iye Sharon ma ba like Sharon. Emẹva ne ọ biẹ ni, iye Sharon ma love, ọ ma like iran one bit. Ọsẹ ọ na ye ye ekhọe ya winna emimi. If mẹ na tama uwa nia wẹ te iye Sharon ye ekhọe winna emimi, wa believe. Ọ wa ye ekhọe winna. Owu Sharon ne ọ ye mu ye. Owa Sharon ne ọ ye mu ye, ẹ Sharon wa ya ye ovbi Sharon egbe na. Ẹ ye Sharon ya ye ovbi egbe. Ọ ya ye ovbi Sharon egbe. Rhunmwuda, dọ ma ye ọkpakpa ye ovbi ọkhan na egbe, ohu iye ne ọ mu, dọ ma ya ye ovbi ọkhan na egbe. Ovbi ọkhan na will not be looking this haggard. This child, Mimi needs help. This child needs help. Please. Ivbi Ẹdo ni vbe social, radio Emilia, ivbi Ẹdo ni vbe Italy. Wa la wo wo, wa vbe iyobọ ne Mimi, wa dẹlẹ mẹ dollar si giẹ. Iye Sharon ye ekhọe winna Mimi. Emwi ne iye, ne ọ ma sẹ Osanobua vbe ude kia. Mummy ka wẹ kia na nẹ, mummy ẹ i wẹ kia na sia ẹre. Iye Sharon ma mwẹ ẹghẹ ọkpa. All the time. Ọ i wa zẹ na ẹvbi ẹre, na ẹvbi, ọ i zẹ na Sharon, na Sharon na suẹn mu ẹbọ gbe. Ya ne ẹvbi ẹre Emilia. Wa miẹn iye Sharon odẹdẹ ne ọ ma drive, ọ ye owẹ khian, ọ wa hi ne ivbi ẹre khian, ọ wa hi ne Sharon, ọ gia sẹ lele ukpo khian. Ẹmwẹ Jeff ọ i vbe do, ọ na vbe do a si emwi Sharon vbe obọ iye. Ọ si ẹmwẹ ọkpa ne ọ rhirhi rre ovbi okpia ni eke ne emwi ne ọ ye. Ah, ọ tie uwa rhọkpa mu ne ọ rhirhi rre ovbi okpia ni. Ne ọ rhirhi fi ukpẹ gie vbe Jeff, epa ọmọ uyi. Because ẹmwẹ Jeff, ọ ma kue. Because okpia ni, okpia ne ọ wa sẹ ekpe nọ. Ọ na si emwi Sharon vbe obọ iye. Ẹ i ye ya wa wa Sharon, ẹ sẹtin ma vbe Jeff, Jeff sẹtin ma vbe Sharon, never irẹn kue. Evba kha rrọọ, ẹdẹ na wọ wẹ irẹn kue. Ẹmwẹ Jeff i zẹ si emwi Sharon vbe obọ iye. Iye Sharon ọ na vbe Jeff ba ẹre, ọ wan to vbe ẹre ghe Sharon, ọ wan te Jeff. Evba na si, ọ na vbe uku gbagba. De ẹmwẹ Sharon, de ẹmwẹ Jeff, ọ kpẹ ne Sharon a kpa. Rhunmwuda iye Sharon, Sharon na khuakhua ẹbọ. Ẹbọ ni na suẹn rhie Sharon lela otọ agbọn ya khian. De te girl na vbe agbọn, e girl na rran nọ. But don't worry, I'll come and tell you guys some things. Ne uwa họn, ewu wa wẹ gbo iye. Even vbe Sharon da biẹ, nene ọmọ ne ọ biẹ na, ne Sharon na vbe owu iye, iye, ẹ worry, ọnise, a die owa ni koko wẹ nian, ni koko wẹ, ni koko. Iye Sharon wa bẹghe ghe Sharon lele ọmwa. Ne uhunmwu, vbe a tie ẹre, uhunmwu a sẹtin protect Sharon. Ọ suẹn lu ọmwa ni, ọ suẹn ya tuẹn. Spiritually, ọ suẹn ya tuẹn. Iye Sharon ghi ghe erriọ nọ, rẹn zẹ ya tie iran. Ọ ma gba ẹre ghẹ uhunmwu ni ma miẹn, ẹhi iran ma miẹn. Ọ na ye rinmwian ovbi ẹre, ọnise, mu ẹzọ fua, ọni wẹ yeye, vbe mwẹ, mẹ ọ biẹ ọ, nene emwi, nene emwi. Sharon, ọ ma te ro ne ọ khian, de ẹvbo Dennis na vbe kpe obọ rinmwẹ wẹ o. I ka koko wẹ vbe ubi Emimi. Iye uẹ a miẹn eke ne ọ ma na mwẹ yo. Iye Sharon ghi zẹ vbe iye ne Izzy lele odaro bo. Iye Sharon ghi zẹ vbe iye ne Izzy lele odaro bo. Ẹzẹ na wẹ irẹn mwẹ na wa gbe khuẹ. Ẹo, wa vbe iye uẹ settle nẹ. Tota ye owu iye uẹ. You can always come and visit. I can always come to visit. Tota ye owu iye uẹ ne u koko egbe ghi iye uẹ koko wẹ. Even while Sharon was there in her mother's house, vbe ọ da biẹ na, ọ gha rre owu iye. E Sharon gha kin egbe vbe owu iye. Iye agbọn ni khian, iye ne ọmọ ghi kin egbe na, iye agbọn ni khian. Ẹ odẹ dan ne ọ na miẹn iye. Iye ne ọ ye ẹbo ya, ne ọ ye ẹbo winna emọ ne ọ biẹ. E Sharon gha kin egbe ni, iye Sharon kin egbe. Ohan gha mu ovbi mwẹ ma sotọ one bit. But at the end of the day, ovbi mwẹ ma sotọ ni, because she knows uhunmwu dan ni ye khin. At the end of the day, vbene a koko obọ ne ọ ka sẹ, ọ ye khara kua. Iye Sharon ye miẹn ototọ Sharon. Egbe iye Sharon mẹ na miẹn wa kpodo, a ma rhie ẹre. Egbe iye Sharon, ẹ i na miẹn wa kpodo, a ma rhie ẹre. Wẹ, iye ọghe ivbi ikhuo ọmọ. A wẹ na Europe style. Iye Sharon khin wa ta wẹ, wa wa forget avbe tradition wa wa ru ni vbe owa. E tradition ni ọghe owa ni khin. We are in Europe. Tradition does not work here. Of here. Vbene a koko kpọ nọ ka sẹ. 'Cause Sharon knows. Even there was somebody, Sharon told somebody. She never told Izzy this thing. The person wey Sharon tell dey for Radio Emilia there. Before Sharon kpai, when she just newborn, she was crying to this person. The person called me. She's also an elderly woman in that same Radio Emilia. That woman should be ọkpẹ nẹ vbe ẹvbo ni. That was the same woman ne ọ gha rre hospital vbe ẹdẹ ne Sharon wu, ne ọ gha rrie evba. Yes. When I tell una say one woman like that, one elderly woman. Sharon really dey respect that woman. But iran miẹn egbe vbe ẹghẹ ya. When Sharon born, the woman call Sharon. Ne ọ tuẹ vbe ọ da biẹ. Iye Sharon ma rre owa, I rre owa o. Sharon, ọ na gbe obọ kotọ. Sharon really told that woman a lot. Wẹ mommy, even when you remember na mommy, to ghe ma, ovbi mwẹ ma sẹ otọ. Ovbi mwẹ ma sẹ otọ. Ọ wẹ irẹn ma rẹn, irẹn na gbe yọ ne uwẹ a, de ne u vbe ru iyuẹ, uwu ovbi mwẹ ma sẹ otọ. Iye ne ọ biẹ, abeg. Kemwikemwi ne ọ rhirhi sunu vbe ẹghẹ ni, ẹzọ ne uwa gha gui. Ọ tama wẹ ne u mu fua, ẹwẹ. Obọ ne a ya gbe ovbi ọmwa ya si ẹkẹ gbe, obọ ne ọ vbe ya ru emwi hia ne ọ ru ni ne ọ ya gbe, ọ vbe ya tama wẹ ne u mu fua, ọ vbe ya si wẹ ẹkẹ gbe. That elderly woman. In fact, irẹn ghi la, ẹ mobọ i ladian. I vbe order because the woman get money. Ọ order evbare, ọ order online, a dẹlẹ emwi evbare gie vbe owa. Ọ gie emwa, ivbi a duro na, ọ vbe gie iran wẹ shop vbe African shop, ọ yi igho nian. She's a strong Christian. The woman is still crying. Wẹ irẹn ma rẹn ghe te Sharon, ọ bẹghe emwi ne ọ dee. Sharon saw it coming. While Sharon was in her mother's house, when she put to bed, she was very scared. She never trusted her mother. Ọ ma tama Iziegbe, rhunmwuda wẹ, ọ rẹn ghi Iziegbe khian ba ẹvbo biẹ, Iziegbe wẹ, ẹo, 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 ẹo. Wa vbe iyuẹ settle nẹ, it's okay. Wa settle nẹ, anything. Ẹwẹ, iyuẹ ọ tama wẹ na ne u mu fua, iyuẹ ne uwa miẹn ne a ya kpe iye ye egbe rre. Ẹ i zẹ khian tama ẹn, vbene ọ ka vbe tama ẹn. That was why Sharon na gbe obọ kotọ na gu iye na guan, ọ gele gu ẹre guan. Okhuo ni, emọmi ni ọ ye viẹ, ọ wẹ irẹn ma rẹn ghe Sharon bẹghe emwi ne ọ dee. De te irẹn iran le erhunmwu. Ọ wẹ irẹn ma tie ẹre khuaro. Sharon already saw her death coming. That beg wey Sharon mama go beg Sharon, say make dem settle. That was the trap. If you no want ni Sharon ni, ẹ Sharon ya de yọ. Ọ wẹ iyọmọ, iyọmọ, iyọmọ sẹtin go to that extent, that time wẹ. Wẹ mi iyọmọ eso, wẹ mi Jesu. Hey! Hey, hey. Ọviẹ. Iye Sharon, ne Sharon da wu. Ọkpa mẹ irẹn wa vbe face nẹ. Irẹn wa ka obọ wi ọkpa mẹ. Ọ wa rhie eni ọkpa mẹ ye odaro obọ khian. Ọ vbe lele ya khian. Ọ vbe lele. Then Sharon na ohọn ẹbọ. I wẹ te ọ ye uwẹ viẹ ẹbọ rre ghẹ, ovbi amẹ ẹ i Sharon khin. Ọ bẹghe mwẹ na, I bẹghe. Then ọ na ovbi amẹ, ọ kpẹ ne iye a gbe fua. Then Sharon na ovbi amẹ. Iye a te wa vbe ya khian vbene ọ ye ovbi ọtiọnrẹn ne okpia khian. Okpa mẹ ọmwa agbọn. Okpa mẹ ọmwa agbọn. Okpa mẹ ọmwa agbọn. Okpa mẹ ekhue muẹn. Ọ ma i ma rre. Okpa mẹ ọmwa agbọn. Dọmwa ne ọ wẹ. Dọmwa ne ọ ye ẹbo ya winna okpa mẹ. Iye nọ, vbe ọ sunu? Emwi vbe nọ sunu, but gu mwẹ wa te nọ simple ne ọ rrọọ ne khian vbe khua wa ru, ka vbe ta ẹre nodẹ. Just because ẹghẹ ne okpa mẹ, ẹghẹ ne ọ na, when he was in the world, ẹghẹ ne ọ na vbe a wẹ, that's why wa vbe say age na. He was doing a lot of things. Ọ gha fi obọ ya mẹ ne ororo. Vbe okpa mẹ ma mu igho ne irẹn. Ẹghẹ ne okpa mẹ, ya ta vbe ọ fi obọ ya amẹ ne ororo. Avbe ẹvbo ebo do gbe ebo miẹn ọkọ. Ovbi ẹvbo a khian muẹn. Ọnii ma miẹn wẹ ekhue muẹn, ọ khian muẹn. Ọ wa khian muẹn sokpan ọ miẹn igho vbọ. Wa ni bun wa khian muẹn vbe ẹvbo ebo na. Ya sẹ egbe ikhuo, wa ni bun khian muẹn. So it's not a big deal. Ẹghẹ ne okpa mẹ ya ru all those things, iye na vbe a, ọ wẹ ne ọ do mu igho ne irẹn. U do kpa mẹ ma mu igho nẹ. Iye Sharon na ye okpo okpa mẹ na ya sin otọ. Iye Sharon wẹ irẹn mu okpa mẹ la ẹvbo ebo vbe deport okpa mẹ. Ghe iye Sharon ne ọ ghe gbuẹ vbe agbọn. Vbe ọ ya mu okpa mẹ wẹ egbe vbe yẹ. My people, okhuo, ọ mu okpa mẹ wẹ egbe la ẹvbo ebo. E help ọghe ghe ọkpa ne okpa mẹ khian te marry, ọ mu okpa mẹ wẹ egbe la ẹvbo ebo. Iye Sharon, Iye Sharon is a dead liar. Ọ wẹ irẹn wẹ egbe mu okpa mẹ la ẹvbo ebo vbe deport ẹre. Iye Sharon ọ wẹ ebo na ya deport okpa mẹ, na ya mu ẹmwẹ ẹki ne ọ gha, emwi ne ọ gha khian. Wa ne Iye Sharon vbe deport okpa mẹ, the police mu ẹn vbe deport okpa mẹ. Okpa mẹ a tie iye, iye mu efo nia. Ẹ tie iye gha tie ẹbẹ ọnii ọma nẹ. Ẹ tie iye gha ghọghọ nẹ, okpa mẹ lele ọre vbe jọ emwi la khian wẹ ọmọ ni mu rre, ọ khian do tama irẹn wẹ irẹn sẹ irẹn. Emwi ne ọ miẹn vbọ miẹn vbọ na. Ọghe ne ọ ye Sharon ne u sunu vbe agbọn. Ne uhunmwu okpa mẹ ne ọ vbe uwẹ to gbuẹ. Ne uhunmwu Sharon ọ to gbuẹ, ne uhunmwu Mimi to gbuẹ. Ne uhunmwu ọmọbọ ne Sharon da biẹ to gbuẹ. Uhunmwu dan, iye dan, iye ogiazẹ, iye ne ọ mwẹ mwẹ. U zẹ valọ suya, valọ suya, u na valọ vbe, u na valọ ya ka, u na ya wẹ suya. U ma i mu unu a re. Ne uwa ya rẹn wẹ Iye Sharon uhunmwu dan, ẹre nọ, uhunmwu dan, iye dan. Wa ya rẹn wẹ ilele Ẹdo. So long a ma bẹrẹ, a ma he vbe Sharon, a i sẹtin he Sharon. A must to ka wẹ nẹ, and a vbe wẹ kpọlọ, a wa wẹ kherhe. Because ọ te try ne ọ ya ye unu ya ivbi okpa mẹ yọ, okpa mẹ ma sọkọn, cause okpa mẹ wẹ ọ ma tin ọmwa. Ọ te try ne ọ ye unu ya ivbi okpa mẹ yọ, ne okpa mẹ make na bu family ra ne iran zẹgẹ ya wẹ bẹrẹ evba kherhe. Okpa mẹ ma sọkọn. De Iye Sharon uhunmwu dan, Iye Sharon wẹ te iran mu Sharon ye otọ. Ọ khọe ne ẹgbẹ wẹ a he ra ne a ma he ra, ọ bun iran ni. Iye Sharon a wẹ egbe, ọ wẹ egbe kun viọ ye egbe ovbi ẹre, even vbe ọ gbe ovbi ẹre nẹ emwi nẹ. Dọmwa ni ghi wẹ na, dọmwa ne ọ i kun viọ na yọ egbe na. Wa gbe ighe te guọghọ ẹko re. Ẹko vbe owo ya wa viọ ẹ. Okhuo esi ne ọ gele love ovbi ẹre. She will look for a way to please the family, to do this thing, and she will look for a way to settle and beg Okpamẹ for forgiveness, because emwi ne ọ ru Okpamẹ re. Okpamẹ, have you seen a child ne ọ wa gele lẹ ni ye? Okpamẹ ghi ye vbe na ghe sue because of emwi ne I ye wẹ. Mẹ na tama uwa emwi ne Iye Sharon ru ivbi ẹre, mostly Okpamẹ, my people, una go shed tears. Iye nọ vbe, rhunmwuda wa mu iran la ẹvbo ebo. Ọ wẹ Sharon gba ashawo, ọ ma mu igho ne irẹn. Ebo na vbe do mu igho nẹ, ọ ma vbiẹ, ọ ma mu igho ne irẹn. Okpamẹ, ẹghẹ ne ọ na khian emwi, ẹghẹ ne ọ na khian Maggi, ọ ma mu igho ne irẹn. Ọ na wẹ iran tama iran, wẹ iran mu iran la ẹvbo ebo. Iran ye iran khian otọ ne ọ gbe vbe ẹvbo ebo, iran yan ọba wa. Iye Sharon na vbe gele stand yọ. Iye Sharon na suẹn avbe eni vbiẹ lele da bọ khian. Rhunmwuda wẹ iran ma mu igho ni ẹn. Ẹ tu wẹ te wa tama nene mọ wẹ vbene I mu uwa die ẹvbo ebo na wa sẹ ẹvbo ebo ne uwa sa mẹ o. There are some parents, ivbi iran, ivbi iran, ẹ i vbe igho ne iran. Instead ne iran ya ru emwi dandan mọ, ne iran ya le emwi nẹ, ọ wẹ, ah, she go dey complain, ovbi mwẹ na ma he zẹdẹ ye mwẹ rre. He Osanobua, vbe ọ ghi si nana, ọ ma ghi si a, vbe ọ sunu na, ọ ma ghi vbe ototọ emwi na na, vbe ọ ghi sunu na. A ma wẹ, iye Sharon wẹ vbe ude Sharon ma mu igho ne irẹn, ọkpa mẹ ma mu igho, isugi igho ne irẹn. Ọ na wẹ iran miẹn emwi iran gualọ. Irẹn mu iran la ẹvbo ebo. Irẹn dọlọ ẹdagbọn iran yi, irẹn vbe vbiẹ ẹre wa. Ẹ iye Sharon na suẹn le hiẹ. Wa rẹn ọkpa mẹ miẹn vbe egbe. Wa rẹn bullet ne iye Sharon e viọ ne ovbi ẹre ne ọ diọn ọkpa mẹ. E bullet nọ, e straight bullet wa nọ, spiritual bullet ọ viọ ẹre nẹ kpokpo, kpokpo. Ọnii a vbe dekun okhuo ne ọ vbe sẹtin vbe wẹ, u mwẹ si mwẹ obọ iyuẹ. Iye Sharon wa face ọnii, ọnii wa lẹ. Four times, ẹ ọkpa mẹ engage okhuo. Iye Sharon wa ye ẹbo okhuo le ya kua. Ọ via ọda ẹre ni wẹ iyuẹ ma uwa, iyuẹ ni ẹ o. Because eni vbe bẹghe ẹre. Ọ te aro ne ọ wẹ Jeff ye. Ọ ghi ghe Jeff, evba na o, iye vbe ni ye, iye vbe ni ye, iye vbe ni ye, iye vbe ni ye, vbe Jeff na. Evbe Jeff emwi ni ẹgba. Evbe Jeff ya rẹn. Ọ na lele iran vbọ, ọ na suẹn avbe eni Jeff. Gbo, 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 gbo. Ọ wẹ ne Jeff, e Jeff miẹn. Jeff no be social media person. Wa ghe te ọ te do tẹ vbe so. Ne imẹ ta, wa ghe ne imẹ na ta, e Jeff ya to do fiẹ nẹ so far, wa rẹn ọmwa ne iye Sharon khin. Jeff was forced to leave Sharon. Vbene ọ love ẹsẹ, he was forced to run for his life. E Sharon ma rọnmwẹ ọdọ. Na the mama, iye wẹ irẹn mu iran la ẹvbo ebo. Ọ wẹ iran ma vbe igho ni, iran ma mu igho ne irẹn. Emwi iran ma mu igho ne irẹn, irẹn khian ye obọ iran si otọ. Ọ i gele ye obọ iran si otọ, si otọ. A na miẹn, e Sharon na wa la pirika. Gbirika. Iye Sharon ne ọ ma koko Sharon vbe Sharon biẹ vbe ọ gha rrọọ, wẹ te tọba, tọba, ọ ma rẹn emwi ne ọ ru. Ọ rẹn emwi ne ọ ru. Ọ rẹn ghẹ, e Sharon a gha stress egbe. Iye Sharon, vbe Sharon da biẹ na, vbe Sharon rre owa iye Sharon, iye Sharon eke ne ọ na khian su ya rre. Iye Sharon i la owa. Ọ suẹn a talọ yan Sharon ọrọre ovbi ọwa ma kpolo. Owa ya wa gbe iwẹn. Emimi wa scatter owa hia. Ẹ ma kpolo. Vbe ọ sẹ gbọna rre na. La wowo o. La wowo ne ọ vbe do miẹn emwi ne ẹ ta. Okhuo ne ọ da biẹ. Ẹdẹ ne Sharon sẹ owa ẹdẹ gbe. Iye ghi sẹ owa. Iye na suẹn a lele Sharon gui. Ọwa ma kpe owa, ọ ma khian owa yẹn kere. Iye Sharon ọmọmọ. Ọ rẹn wẹ okhuo ne ọ da biẹ, a ma okhuo ne ọ ye operation ya biẹ, ọ na stress egbe ẹre, adẹn a hin ọnrẹn, ọnii a tie adẹn, adẹn ni ye eso vbẹvbẹ, adẹn ni gbe eso. Okhuo na mu obọ mwẹ kẹkan. Ẹ stress egbe ẹre egbe. Cause okhuo na mu obọ mwẹ, esagiẹn ni ya wa lọ kpukpẹ vbe egbe ẹre. Ẹghẹ ne okhuo ya mu obọ mwẹ ni, do wẹ wo ghe nọ wẹ ne okhuo wa mu obọ mwẹ, stress egbe wẹ gbe, you will just, wa lose strength. Wa lose strength because esagiẹn ya ru ra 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 vbe egbe wẹ. Ọ ru vi vi vi, ọ lẹ yo lẹ vbe gbi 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 gbi. If you stress yourself too much. That is why you see a lot of women, iran gha rhunmwuda, iran mu obọ mwẹ. Avbe ikhuo eso ne ọ mwẹ menstrual pain, iran mu obọ mwẹ. If you are with any woman ne ọ gha mu obọ mwẹ, ọ gha viẹ, ọ balọ ẹe. The only thing you can do for that kind of woman, tell her to lie down and relax. Because, you know, ọ na wẹ ne irẹn ru giri, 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 giri. Esagiẹn ni wa vẹ yọ ọnrẹn. I miẹn ọmwa ne ọ sunu da nẹ. A ma wẹ okhuo ne ọ da biẹ, ọ na ye operation biẹ. Iye Sharon. E Sharon da biẹ. Iye Sharon a sẹ owa. Ọ wẹ ne Sharon khian. Emwi ọ ma kpe owa. Emwi emimi wa scatter ẹre ya. Vbe iran wa ru vbe owa sin. Do you know wẹ Sharon ne ọ da biẹ ne ọ ye operation ya biẹ? Iye Sharon a rre. Ẹ vbe nọ vbiẹ uvbi evbare nian. Ugbẹn so ọ gha die ọ mu esu ya rre. Ọ mu esu ya nene ọre. Okhuo ne ọ da biẹ. Iye Sharon, ọmọ ne Sharon da biẹ na ke wu na. Wa nẹ iye Sharon wẹ ne ọ vẹn ẹbọ dọ khuọ ovbi ọkhan ni. Ọ ma khuẹ mimi, ọ ma khuẹ ovbi ọkhan ni too. She never cared because she knew what she was doing. Ọ rẹn ru, ọ rẹn wẹ iran neglect girl ni. Because the girl wasn't settled. Imagine, u da biẹ, iyuẹ gha vbe talọ. Gbigbi, gbigbi, gbigbi. Udo, ovbi ẹre na ya wọ bebe, mimi bebe kakabọ. A miẹn ọmọ nẹ bebe o. Ọ do si emimi iye vbe ọ vbe do ru ba ẹre. Emwi ọ ma kpolo, emwi ẹ ya wa wẹ, emwi ọ na gbẹgbẹgbẹ, emwi ọ na gbẹgbẹgbẹ, emwi ẹ kẹ ne ọ na wa la Indomie, Indomie vbe bread, Sharon gha re mostly. Emwi ọ ma kpeke ne ọ na le evbare, emwi ọ na wọ na, emwi ọ na wọ na. The girl will be thinking a lot. With the stress as well. Ọ do ya dẹn ọhun, okhuo ne ọ da biẹ, ọ gha viẹ veve. Okhuo na wẹ, irẹn ma rẹn, ọ wẹ emwi mwẹ, vbene irẹn ye ye na, irẹn ye tama Sharon, eke ne ọ rhirhi a ye ne ọ ya biẹ irẹn. Ọ wẹ rhunmwuda Sharon te guan. Ọ wẹ irẹn ma rẹn wẹ te ọ bẹghe emwi ne ọ bu irẹn dee. Irẹn ma rẹn wẹ te ọ bẹghe emwi ne ọ bu ẹre dee. Ọ wẹ ovbi ọkhan ni ma sotọ. Ọ wẹ de ne irẹn tie Sharon ne irẹn congratulate ẹre, Sharon i zẹ gu irẹn guan. Ọ na viẹ viẹ, ọ wẹ iran ke guan vbe phone, eveve ọvbokhan ni gha viẹ, ọ wẹ irẹn na wẹ, u da biẹ, wa i viẹ ba na. Irẹn vbe owa, irẹn vbe owa. Even Sharon was already planning. Wẹ iran kpa, emọmi ni, iye ni wẹ na tama ẹre wẹ, mudia, tota ye owa iyuẹ kevbe wa vbe so wa bọ vbe ya lẹ ye rẹ, wa na wẹ iye, irẹn vbe emwa na, irẹn ọkpa ye, irẹn ye lẹ yo lẹ, irẹn ye stress, iran so wa. Ẹre irẹn na vbe sẹtin vbe relax, irẹn vbe miẹn ọmwa ne ọ do a talọ ye irẹn uhunmwu. Do a talọ ne ọ ma gba ye emwi egbe. Emwi irẹn ma wẹ na, emwi irẹn ma wẹ na. Irẹn vbe owa. Sharon already planned ne ọ khian ya rrie owa. She already planned ne ọ khian ya rrie owa. But ọ ma i kẹ. Obi la egbe nẹ vbe ẹghẹ ni. Obi la egbe ga nẹ. Iye da. Enjoy. Enjoy. Emwi ne uwẹ ru vbe avia na. Ah! Osanobua vbe ni kan ne otọ nẹ do ya ẹbọ wẹ. Uhunmwu dan u khin. Ivbi emwa ne uwẹ rhia wa, u zẹ vbiẹ ivbi emwa vbe ẹvbo na suẹn avbe ya wẹ wa. Ọ wẹ na suẹn avbe ya yua o. Uhunmwu ọkpa mẹ ọ khian to gbuẹ. Ẹbo hia ne u ya suẹn eni ọkpa mẹ yi. Ne u ma na gie ọkpa mẹ vbiẹ okhuo, wẹ ya ju ẹsẹ wẹ ma vbiẹ okhuo. Uwa wa ye obọ ẹre fi otọ. Ọkpa mẹ. Ọkpa mẹ gele miẹn igho, igho gele, ọ gele la obọ, ọ da la ẹvbo ebo. He was doing very well. He was a very cute boy. He was a very cute and responsible boy. He was working. Ọ na vbe a hustle by, una know wetin I mean. That hustling of Maggi. Mami was doing well until the mother, ọ na ye obọ gbe ẹvbo, ọ na yan ma wẹ. Tile! Since women ni juẹ ne ọ mu wẹ da wẹ bo iyọ ọmwa, wẹ do tile. Ọ ma kpẹ evba ne a na mu aro owa. That was how the whole thing started. A temptation na suẹn rre. A boy na suẹn miẹn a lot and a lot of temptations. A lot. Radio Emilia people, I don't know why you people are so scared of Mama Sharon. Do you know how many people in Radio Emilia that has called me? Dọmwa ne ọ ma rẹn vbene iye Sharon, vbene ekhọe ye, ekhọe dan vbe ugiazẹn nọ. Vbene ọ ya winna emọ ne ọ biẹ, a ma hẹn vbe Radio Emilia. Do you know how many people in Radio Emilia that has called me? But they are so, some are just like, I ma dede o, avbe social media ni mwẹ, I ma dede o, ni mwẹ ladian vbe social media. I ma dede o, ọ ma kan mwẹ ukpọn ọke vbivbi. But that woman, I gha rhie story nuẹn. It's not even the son that is talking, or Iziegbe that was close to them. But the people in that city, and in Padova, if they call you, narrate wetin Mama Sharon do to the children, you go, hey, wa viẹ eve, wa viẹ esagiẹn, wa zẹ viẹ, u viẹ egbe ua. E Sharon a dia gba vbe avbe iye ne ọ ye mwẹ na, e Joy ẹbi ọe. E Joy ọ ye obọ ẹre gbe Sharon. E Joy ọ ke ukpọn ẹre. It is very obvious now wẹ e Joy gbe Sharon rhunmwuda ebo. Iye Sharon, ọ gie Sharon ẹrinmwi ne ekhọe rẹn rhunmwuda ebo. E Sharon wẹ ọ ma dede sẹ 2 weeks, ọ ma sẹ 1 week, vbe iye Sharon suẹn nẹ enọba ebo. Wa nẹ iye Sharon ne ọ khian ye enọba ebo ru. Te ọ gualọ enọba ebo wẹ, ovbi irẹn biẹ ne ebo a, Sharon ọ biẹ ne ebo a, ra ebo mu igho ye Sharon uhunmwu, ra ebo ọ vbiẹ Sharon, ebo vbe Sharon gba wẹ marriage vbe Italy vba, ne ọ ghi gualọ ebo ba, wa nọ ne ọ si ẹre ne iye Sharon, e Joy ne ovbi dada ne ọ sẹ uhunmwu wu, ne ọ mu ovbi ẹre ye otọ, ne ọ plan e burial ovbi ẹre, e burial planner. Wa nọ emwi ne ọ sẹ na gualọ enọba ebo ọghe ovbi ẹre ne ọ da wu. Ọ ma ti viọ ovbi ẹre o, but ọ gualọ enọba ebo. Wa nọ ẹn, de iye ne ọ khian gua, vbe ọ ye enọba ebo ru? Orhuan ebo khian. Ebo mu igho ye, ebo vbiẹ Sharon a. Ebo vbe Sharon, iran ru marriage a. Iran ru marriage ebe, a ma ru marriage ọghe tradition, a ma ru church wedding. Abi ebo, e baby father ọghe Sharon nọ. Ebo Sharon biẹ na. Wa nẹ Joy, ono ovbi dada ne ọ hua, ovbi ẹgbẹ dan, ovbi ekitobi dẹ, ogiazẹ ne ọ ma ma. Wa nẹ Joy, wa wẹ, uwẹ i gu gele gualọ enọba ebo na. Vbe ọ sunu? Kí ló dé? What happened? What a gwan? What a gwan? My people, I have a problem with my other phone. I cannot download WhatsApp on my phone. This was the phone wey I dey use before. I no fit, I just delete the WhatsApp. Do you know now say I no fit download WhatsApp? Why? I don't know why. E no dey download. Abi dem dey pay for WhatsApp na to download? I no dey pay o. Abeg, if una get any clue as I fit take download the WhatsApp, I don dey try am for more than 2 weeks now. I no fit download WhatsApp for my phone. No be this phone, na another phone. Ma sẹtin take download the WhatsApp yo. I just tire. Wẹ iye Sharon, wẹ iye Sharon. Ooh, iye ne ọ plan e burial ovbi ẹre. Ooh, iye ne ọ wẹ ẹbo ya suẹn eni emọ ne ọ biẹ. Ooh, iye Sharon ne uhunmwu ne ọ gbọmọ. Ooh, uhunmwu dan ne ọ kiro ne ọ yi la owa. Uhunmwu ne ọ mu ọmọ ye otọ. Iye Sharon ne uhunmwu ne ọ gbọmọ. U ghi gbe Sharon ne ovbi uwẹ nẹ, ghe ne u ye ovbi ẹre khian, ghe ne u ye ye ẹwẹ khian, ghe ne ye ẹwẹ iye. Ye Sharon, justice for Mimi o, justice for Mimi, justice for Mimi, justice for Izzy. Iye Sharon, zizi obọ ẹre kuo, ne uwin izi ẹ to gbuẹ, uwin izi ọ gha to gbuẹ, igba gbogba ne u gha vbe agbọn sẹ. U gha sẹ uhunmwu ye Sharon, e Joy ne ovbi dada. U gha gbe ẹre vbe agbọn vbene u gbe ẹre ọmọ na, erriọ gha ye nuẹn. U gha sẹ uhunmwu, u gha de eva, u gha salua o. E Joy ne ovbi dada, Rambo ye Izzy ẹkun rre o. Justice for Izzy o. Uhunmwu okpia, uhunmwu okhuo, ẹbọ ọkpa yan ya fẹfẹfẹ, a sighi ne ogie ọbo. E Joy, wẹ irẹn Rambo ye obọ Izzy, wẹ irẹn Rambo ye Iziegbe ẹkun rre o. Iziegbe ma vbe emwi ne ọ wẹ o, wa ya gu Iziegbe nọ ota. A sighi ne ogie ọbo ya si ye owa iye Sharon, owa e Joy ne dada, ne ovbi dada. Ya si ye owa, wẹ irẹn si Iziegbe ẹbọ vbe ẹkun o. Wa ya deba uhunmwu Iziegbe ya to gbe Joy ne ovbi dada o. Uhunmwu Iziegbe ọ gha to gbe o, Joy ne ovbi dada. Uhunmwu iye Iziegbe ọ gha to gbe o. Uhunmwu ne iye Iziegbe ya gbe Iziegbe ọ gha gbe o. Ugbọ wẹ ne wa gbe ọghọmwa vbe. U gha sunu uwu o, u gha sunu uwu. U gha viẹ ne ebi ru, evọ gha la wẹ egbe, ogun ọba gha wan vbe yu ọhun o. Justice for Mimi o, wa tama iye Sharon. Wẹ ne ọ rhie evbare ne Mimi o, Mimi o, Osanobua ma khọ ọmọ na rhie evbare na. Mimi ọ ye na ghe money ne a beg vbe Ring Road. Justice for Mimi. We move. Justice for Mimi o, iye Sharon dọlọ Mimi yo. Iye Sharon vbe a wẹ Mimi yẹ vbe ọ sunu, how far? Vbe ọ sunu? E changes nọ vbe egbe ovbi ọkhan na bun gbe. E changes nọ ma. A wẹ iye gulugulu, iye Sharon. E boyfriend wẹ ghi vbe ku lobọ ye Mimi wẹ a. Ee, a wẹ boyfriend iye Sharon na. A wẹ te ọ wa hu ibiẹka, a wẹ vbe ọ wa mu picture lele ibiẹka. A wẹ ọ ka vbe hu ovbi ẹre o. Ọvbokhan ex-wife ọghẹ na mu ovbi ẹre lẹ avbe Germany o. Iye Sharon ghi yẹ zẹ ye ẹbo ya khuọni, khuọni, khuọni. Ọdafẹn ẹre na hu ọmọ ọnii na lẹ. Wa ne iye Sharon, e boyfriend ọghe iye Sharon na, te ọ ghi vbe zin obọ ye Mimi nẹ a. Iye Osanobua wa gu mwẹ nọ o. Ẹvbo wa gha dee. Iye mwẹ, a wẹ ọvbokhan na, ọ ye gulugulu, iye wa wọ ma ẹsẹ uki eva. Iye Sharon. A ne boy na ta ogho okpia na ne ọ hua na. Lare diọn mwa dan. Uwẹ ghi vbe zin obọ ye ọmọ ọmọ hia. Iye mwẹ o, ọ ye vbe ọ kulo obọ yọ nẹ. Ọ ye vbe ọ kulo obọ yọ nẹ. Iye mwẹ, iye mwẹ, e doctor iran check Mimi. Di a ma zin obọ ya, a ma vandalize evba. Ediọn mwa dan na, emwi ọ wa hu ibiẹka khian vbe Italy. Ibiẹka, ibiẹka, ọ wa ho. Ẹbẹghe ovbi ọkhan ne ọ fia ua, ọ wa hu ibiẹka. Iye mwẹ, I wi mẹ a kọle. Rejo Emilia Police. Mama Sharon is a scammer. Mama Sharon want to scam me, Rejo Emilia Police o. Mama Sharon want to scam Rejo Emilia Hospital. Mama Sharon want to scam Rejo Emilia Governor o. Mama Sharon is a scammer. Joy Idada is a scammer. Italiano, poco, poco, che mi frega, ge, ge. Iye Osanobua. I gha bọ gha la wẹ egbe o, Joy. E Joy egbe ovbi ẹre ne boyfriend ọghe mẹ ke na gha kulo obọ ye ovbi ovbi ọre o. Ovbi boyfriend iye Sharon, ọ ye vbene ọ zin obọ ye Sharon, Mimi uhe nẹ o. Avbe ovbi ọkhan na ọ get as e be vbene imẹ wa bẹghe na, ọ ye okpia na kulo obọ ye ọghe nẹ. Avbe ibiẹka okpia na wa ho. A ka mu ẹn nẹ vbe ọ gha ho ovbi ọkhan. Wa gha dee o. Iye Sharon, ne iran vbe ovbi ẹre gba wẹ kiakpa. Iye Sharon, ne iran vbe ovbi ẹre gba wẹ kiakpa. A ma wẹ ne u te wẹ kia o. Ekia ne ovbi ẹre vbiẹ ye ure nẹ, ọ ma khẹke ne u te vbiẹ ye ure o, Iye Sharon. Rhunmwuda ebo, u na gbe Sharon wa o, Iye Sharon, u gbe Sharon wa nẹ nian ghe vbe uyo ya, avbe ọmọ ne ọ biẹ. U ma ghi vbiẹ evbare ne ọmọ, ọmọ i ye silasila. Ọmọ ma gia ghe o. Ọmọ ma gia ghe o. Ọmọ ma gia ghe o. Ee, Sharon ra gbọn ọmọ ye wan na. Sharon wọ ma ẹsẹ uki eva, ọmọ ma ghi gia ghe. Vbe ọ ghi sunu na? Eo, Osanobua. Wa ne Iye Sharon do mu ọmọmọ ye hospital, ko be ne Sharon ya wu. Iye Sharon, wẹ mu ọmọmọ ye control there. Eo, Iye Sharon, I wa sunu uwu, I vbe bọ gha la wẹ egbe, uhunmwu ọmọmọ ni ọ gha to gbe uẹ. Uhunmwu ọmọmọ ni ọ gha to gbe uẹ o, Iye Sharon, uhunmwu ọmọmọ ni ọ gha to gbe uẹ. Uhunmwu ọmọmọ ni ọ gha to gbe uẹ o, uhunmwu emimi ọ gha to gbe uẹ, Iye Sharon. E Joy ne ovbi dada, u gha sunu uwu. U gha sunu uwu, u gha gbe ẹro vbe agbọn. Wa gbe ẹro vbe owiẹ, wa gbe ẹro vbe ata, vbene uwẹ gbe ẹro ọmọ na. Evba wa gbe ẹro, evba wa gbe ẹro ne ebi o. Iye Sharon ne ọ gbe ovbi ẹre. Iye Sharon ne unu ne ọ gbe ọmọ. Wa hohua, I vbe bọ gha la wẹ egbe. Okpia na, ibiẹka wa ho khian o, boyfriend Iye Sharon. Sharon wu, ọ ghi vbe ikpẹdẹ eha, ọna na ya hu ye Sharon, ye Sharon na yin ue, ọ na gha tie, ah, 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 daddy, can you, daddy, can you, daddy, ima rre, ima rre. Ye Sharon vbe a rhie ne u rre wu, ne u sẹ uhunmwu wu, iye Sharon ne ọ gu ovbi ẹre kia. Wa ghe, eba mẹ do bẹghe, I see now, I don't see the reason now why Sharon no wan let his mama know the boy wey she dey born for. 'Cause ne iye ẹre ya zin ekiọ ni ye ue. Ọ si ne Sharon na mu okpia ne ọ biẹ dan, na mu ẹlẹ ne iye o, iye ma rẹn till today, wa tama iye Sharon dọ okpia ne ọ biẹ, unless ọmwa vbe ọ tama ẹre. Iye ma rẹn, because Sharon mu ohan ne ẹre ya vbiẹ ekia, ne iye ẹre ya vbiẹ ekia ye ue. Iye ne ọ gu ọmọ si vbiẹ ekia. Iye Sharon gbe Sharon vbe ude kie ebo. Iye Sharon gbe Sharon dide ivbi vbe ude kie ebo. Rhunmwuda kie ebo, rhunmwuda kie ikpotoki. Rhunmwuda kie ebo ne ẹrinmwi. Iye Sharon gbe Sharon dide ẹrinmwi. E Sharon wu, ọ ma si ikpẹdẹ a. Iye Sharon gualọ ne ọ be ebo. E Osanobua, ọ ye ne ọ be ebo una question. Join me later. I'm coming to break and burst and scatter the table leg. Comot body. Gege!